Ẹdo hia la rre o. Ẹdo hia la rre. Ẹdo hia la rre o, wa bo khian o. Ọsẹ ne ọ guan bo khian o. Ẹhẹn, kuyọ. Ẹdo hia la rre o, Ẹdo ni rre owa kevbe Ẹdo ni rre isi. Wa hia la rre o, ima do tọ ghe Ẹdo. Ẹhẹn, wa bo khian o. Wa tie baba, wa tie iye. Tangbe hia tota kpẹkpẹkpẹ. Ima tọ ghe Ẹdo. Ẹhẹn. Ọ bo khian o, Akpitan yi, ọ bo khian o. Izẹ Iyamu, ọ bo khian o. Ẹmwata, a i rre evbare. Asiaka, ọ bo khian o, Arẹwele, ọ bo khian o. Ẹhẹn. Ẹ na, ekhara ọghe Ẹdo ẹ i ma rre o. Ekhara ọghe Ẹdo. Ekhara ọghe Ẹdo. Ekhara ima tie ẹre na o. Ebe ne ima na tie ẹre ọre Ẹdẹ ọkpa ma khin. Ebe Ẹdo, Ẹdẹ ọkpa ma khin, ima na tie ẹre. Ekhara ọghe Ẹdo, vbe ebe Ẹdo, Ẹdẹ ọkpa ma khin. Ẹhẹn, wa hia bo khian o, wa dẹghe ẹre. Ẹhẹn. Ẹgbe ne ima tie vbe ebe na ẹre na, ọre ẹgbe ne ogie isẹn, ẹgbe ne ogie isẹn, ẹ i ma tie. Emwi ne a gbẹn ye evba ne a guan kan evba ọre arre ne ọ zin nian. Arre ne ọ zin nian. Ẹgbe ne ogie isẹn, arre ne ọ zin nian. Ẹhẹn, wa hia bẹghe ẹre. Ma rhan te emwi ne a ye ne hia kha o. Ẹhẹn. Ọ gi ima mu egbe ne a ya tie ẹre o. Awerriọba Akidimẹ, wa bo khian, wa tie iran rre ko. Ẹhẹn, ẹghẹ idehẹn ko yọ, ọ bo khian. Iran hia vbo? Ọ bo khian o. Usayuki Austin, ọ bo khian o. Ẹhẹn. Ekhara ọghe Ẹdo ẹ i ma tie ẹre na. Ebe ne a na tie ẹre Ẹdẹ ọkpa ma khin. Ọkpẹ kherhe ne ima i suẹn gha tie. Ma tie sẹ ẹgbe ne ogie enẹnẹ. Okay. Ekhara ọghe Ẹdo. Ebe ne a tie Ẹdẹ ọkpa ma khin. Ẹgbe ne ogie isẹn ma ya tie ẹre na. Ma tie ne ogie nẹ gberra nẹ. Ẹhẹn. Wa yerre ẹgbe ne ogie nẹ na, wa ma miẹn Ẹdo, a miẹn Nigeria. Ne ogie isẹn ma tie ẹre na. Ọre arre ne ọ zin nian. Arre ne ọ zin nian. Adaehọ ne ọ dee ne ọ yan abọ. Ma ghẹ tie ẹre fo nẹ, igbava ma tie ẹre, ma do rhan otọ ẹre. Ẹmwẹ ne ọ rre uwu emwa ne ima ma rẹn, ma i vbe viọ ẹre ladian, ẹmwẹ ni a vbe rhan otọ ẹre vbe ne a ya kha. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ima ta vbe uwu ebe na, ẹ i hia ma rẹn ototọ ẹre. Wa bẹghe ya, ẹhẹn, wa bo khian o. Arre ne ọ zẹ inian. Arre ọghe Ẹdo ọ zẹ inian. Ukpo owẹ ọghe iran ọ gia dẹghe. Ikhayanẹvbo ọghe iran ọre ọmọ ne ọba, okoro kevbe enigie. Egie ne a re ke ẹrinmwi rre, vbene Osa khare. Iwu ọre ama ne a ya rẹn iran, ighẹ ivbi Ẹdo iye ọviẹn. Ẹmwata ẹre tẹbitẹ ne a sa ya ma ọvbokha ọghe iran. Wẹ ghe uviẹn ọghe ukhu ne iran tuẹ, kọkpa sọkpa ya sẹ nọkpa, ehia ye vbe ọkpa. Ke ikuarre kevbe evbare kevbe ihan egbe eban, ke ọghe eni ke ikuarre ehia ke egbe. Deghẹ a ma ye orọnmwẹ Ẹdo ke egbe vbe ọkpa, a ye ugiọmọ ke egbe vbe ọkpa. Gha wẹ ivbi Ẹdo ma ke egbe vbe emwi hia yi, ughe Ẹdo Benin, Ẹdo ne Esan, Ẹdo ne Eka, Ẹdo ne Ora, Ẹdo ne Ọwan, Ẹdo ne Esakọn, Ẹdo ne Akoko, Akoko Ẹdo, ivbi Isoko, ivbi Okpẹ, ivbi Urhobo, ivbi Isẹkiri, ivbi Uzọn, ehia ke egbe. Otu ni kiekie rre, iran vbe yerre wẹẹ, Ẹdo iran khin vbe umuhẹn gha dee. Ọkpa Ẹdo khin vbe umuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe oghonghan. Wa hia bi na họ, Ẹdo hia vẹ Ẹdo wa họn. A werriegbe tie ẹre ne ọ miẹn eke na la ma ekhọe, vbene ọ ya dee, vbene ọ ya wan obọ, ne ima sẹtin vbe gha tae vbene ọ ye. A werriegbe tie ẹre ne iran do rhan otọ ẹmwẹ eso ne ọ rre uwu ekhara na. Ekhara, ọ mwẹ vbene ọ ye hẹ, ọ mwẹ vbene ọ ya dee hẹ, ọ mwẹ vbene ọ ya wan obọ hẹ. Wa da họ o. Ekhara ne ima tie ẹre na, ọ rre egbe ebe ni na tie ẹre Ẹdọkpa ma khin. Ẹgbe ne ogie isẹn, ọnii ebo tie chapter. Ẹgbe ne ogie isẹn, ne tie chapter. Ne ima tie na ọre Arre ne ọ zẹ inian. Arre ne ọ zẹ inian. Ughẹ ẹre, Arre ọghe Ẹdo ọ zẹ inian. Ukpo owẹ ọghe iran gia dẹghe. Ikhayanẹvbo ọghe iran ọre ọmọ ne ọba, okoro kevbe enigie. Egie ne a re ke ẹrinmwi rre, vbene Osa khare. Iwu ọre ama ne a ya rẹn iran. Ighẹ ivbi Ẹdo ye ọviẹn. Ẹmwata ẹre tẹbitẹ ne a sa ya ma ọvbokhan ọghe iran. Wẹ ghe uviẹn ọghe ukhu ne iran tuẹ, ke ọkpa sẹ nọkpa, ọ ye vbe ọkpa ko, ke ikuarre, ke evbare, ra ihan egbe eban. Ke ọghe eni, ke ikuarre, ehia khẹ egbe. Deghẹ a ma ye orọnmwẹ khẹ egbe vbe ọkpa, a ye ugiọmọ ivbi ẹvbo khẹ egbe vbe ọkpa. Gha wẹ ivbi Ẹdo ma khẹ egbe vbe emwi hia yi, u ghe Ẹdo Benin, Ẹdo Esan, Ẹdo ne eka, Ẹdo ne ora, Ẹdo ne ọwan, Ẹdo ne esakọn, Ẹdo ne akoko, Ẹdo, ivbi Isoko, ivbi Okpẹ, ivbi Urhobo, ivbi Itsekiri, ivbi Uzọn, ehia khẹ egbe. Otu ni kiekie rre vbe yerre wẹ Ẹdo iran khin vbe umuhẹn gha dee. Ọkpa Ẹdo khin vbe umuhẹn gha dee, ọkpa iran ye vbe khin vbe ughughan. Ọba tọkpẹre, isẹ. Emwa ni ọ na fọghọ nọ na, ọ ye dekẹ ẹgbẹ ọkpa ne a tie ẹdẹ ọvbehe, ne a ya mu ebe na sẹ ufuomwẹ. Wa hia bo khian, wa bo khian, alohan bo khian o. Ẹhẹn. Erriọ vbe nọ, ọmọ uyi ọ bo khian o, ekhatọ ọ bo khian o, Henry ekhatọ ọ bo khian o. A i vbe rre evbare, wa hia bo khian, a tie ẹre fo nẹ, ighẹ ẹgbe ne ogie isẹn ọghe ẹre na. Wa ni kiekie rre. Ekhara ọghe Ẹdo, ẹ i ma tie ẹre na, ọ rre ebe ni na tie ẹre Ẹdọkpa ma khin. Ẹdọkpa ma khin. Deghẹ u mwẹ ebe na, u ya gualọ ne u dẹ o. Ẹdọ a ya gbọn, ọ ye wọnwọnwọn, Ẹdọkpa ma khin. Emwi ne Ẹdo na ọkpa, na wẹ Ẹdọkpa ma khin, ẹ a tie na. Ẹgbe ne ogie isẹn, a do tie ẹre na. Ẹgbe ne ogie isẹn. Emwi ne a gbẹn evba ọre, a rre ne ọ zẹ inian. A rre ne ọ zẹ inian, ẹ a tie ẹre na. But na a rre ne ọ zẹ inian hẹ, ne a rhie ẹre, ẹmwẹ ne a tie na, ọ gia rhie ẹre. Ma miẹn na rẹn ototọ ẹre. Ẹ i re ne a talọ kua kharakhara kẹkan, ẹ o. Frank Mike Ọbokhian. A rre ọghe Ẹdo te ọ zẹ inian. A rre ayọ ni kha emwi ne ima ru ne uwẹ gha dee, ọnii ọre a rre. Ọ i ku nọ o, ẹmwẹ nọ o, ọ i itan na kpa nọ o, ọ i erre na bu nọ o, ọ i evbare nọ o, ukpọn na yọ nọ, a rre. Ne ebo tie ẹre culture. Ẹhẹn, a rre ọghe Ẹdo ọ wa zẹ inian, ẹ i re ne a miẹn vbe ọkpọnkpo, ne a miẹn vbe ọkpọndẹ, ẹ o. Ne Osa ya bu agbọn, a ya ya ne ima nẹ do. Ẹhẹn. Ọ zẹ inian, ukpo owẹ ọ gha rre ọghe Ẹdo, ọ gia dẹghe. Ẹ i re te ọ ye piri piri piri, u gha ghẹ o. Ukpo owẹ ọghe a rre ọghe Ẹdo, ọ gia dẹghe, rhunmwuda Ẹdo wa mwẹ ikha yan ẹvbo, ne ọ kha yan ẹvbo, ughẹ o, ikha yan ẹvbo, ọghe Ẹdo ẹre na khin. Emwa ne ọ kha yan ẹvbo, ọghe Ẹdo ẹre na khin. Ghẹ re, ọmọ ne ọba, ọre ne ọ wanrẹn, ọre evbavba, ọre erha, ọghe Ẹdo hia fẹfẹfẹ, ọmọ ne ọba, ne ọ vbe re ukua kpọlọkpọlọ. Ọ vbe a die ototọ ne ọ ghi sẹ egbe ọre Okoro. Okoro ọnii ọre ovbi ọba. Ovbi ọba ke ovbi ọba ma nẹ do tie ẹre Okoro. Ẹhẹn, ne ọ gha rrie ọba, ovbi ọba ne ọ rrie ọba, ọ gha ka gha re Okoro nẹ. Ọ gha re Okoro nẹ, de eke ne ọ dia vbe Ẹdo, a rẹn eke ne ọ dia ghẹ Okoro. Ẹhẹn, eke ne ọ dia vbe Ẹdo, ọre Uselu. Ẹguae Idakẹn ne ọ rre Uselu. Ivbi ọba hia fẹ ọvbehe ne ọ vbe ovbi ọba, Okoro ẹre a tie iran. Ẹhẹn, ebo tie ẹre Prince. Prince Okoro. Ẹhẹn. Ikha yan ẹvbo ẹre na khin o, deghẹ okhuo nọ, ọ na gha re okhuo, ẹre Okoro a tie ẹre o, vbe a ghi tie ẹre Ẹdo, ma nẹ do, vbe a tie ẹre Uvbi, Uvbi, ẹre ma na tie ẹre, Uvbi, Uvbi. Ọ ma ladian mwa rhunmwuda, ọ ma vbe ladian vbe ebe na rẹn na. Ikha yan ẹvbo ọghe Ẹdo, ne okaro, ọmọ ne ọba, ne ọ lele Uvbi, Okoro, Okoro. Ne ọ i vbe ukpogiẹ vbọ ọre Enigie, Enigie, ọnọna ọ gha gberra ọkpa, ọ gha re Enigie. De ọkpa kẹkan nọ, vbe a i tie ẹre Enogie. Wa ye ẹre o, Enogie, ọnii ọkpa. Ọ kha yan dada ẹvbo, dada ẹvbo, dada ẹvbo, dada ẹvbo, dada ẹvbo ne ima nẹ do yan rẹn, ne ima ke rre. Enogie ọghe Ẹbue, Enogie ọghe Ugo, Enogie ọghe ẹvbo Owe, Enogie ọghe Ahọ, Enogie ọghe Ehọ, Enogie ọghe Ọbazagbọn. Vberriọ, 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 vberriọ. Udẹghẹ ẹre nian, a gha nọ ruẹn wẹẹ, vbe a ya arriọba ọghe Ẹdo, vbe iran ya kha yan Ẹdo hẹ? U khare wẹẹ, I kha yan ẹvbo ọghe Ẹdo ne okaro vbọ ọre ọmọ ne ọba. Ọba yẹn ọ yan otọ, yẹn ọ yan ẹvbo. Ẹhẹn, ne ọ ghi vbe zẹkẹ ovbi ọba, ọnii ọre Okoro. Okoro, ovbi ọba ni kpia hia fẹ, Okoro a tie iran o. Ẹhẹn, ne ọ ghi vbe zẹkẹ ọre Enigie. Enigie, ọba ya han egbe vbe dada ẹvbo, dada ẹvbo, dada ẹvbo. Ne ọ kha yan dada ẹvbo, inẹ, ọ vbe do ne iyẹn ma ọba, ne iyẹn ma ẹguae. Do wa dẹghẹ ẹre, do wa dẹghẹ ẹre. Ẹhẹn, ebo te rre, ma nẹ do mwa mwa nẹ, vbene a ya kha yan ẹvbo, vbene a ya ne iyẹn, vbene emwi ya khian vbe ẹvbo, a do a ya tama ọba vbe ẹguae. Ẹhẹn, avbe enigie ni ya fẹ, ọ khama ẹvbo ẹmwẹ ne ọba khare. Enigie ni ya fẹ, ọ suẹ ẹvbo vbene ọba gualọ yi. Ọba avbe ni gualọ emwi, avbe olakpa nọ o, ọ avbe ivbi iyoko nọ o. Ẹhẹn, avbe enigie na ne ọ rre dada ẹvbo, ọ gha khian ya khama ẹvbo, ọ gha khian ya viọ ẹvbo rre zẹ vbene ọba gualọ yi. Enigie, ivbi ọba ne ọ rre uwu ẹgbẹ nọkhua, ẹ iran vbe khin. Ẹ i te ọba wa mu enigie, enogie ne ọmwa ọkpa ne ọ miẹn vbe ẹvbo, ẹo. Enigie hia fẹ, ọ mwẹ vbene iran vbe ya tẹn gie ẹguae hẹ, vbe ẹghẹ nẹdẹ gha dee. Wa miẹn enogie ke enogie, u rẹn wẹ i te ọ tẹn gie ẹguae. Ẹ ọba na mu egie nẹ ne a na tie ẹre enogie. Deghẹ ọkpa nọ gha re enogie, ọ gha gberra ọkpa, ọ gha tie ẹre enigie. Vbene a ya kha yan ẹvbo ọghe Ẹdo ẹre ọnii khin. I kha yan ẹvbo ọghe Ẹdo ẹre ọnii khin o. Egie ne a re ka rinmwian rre vbene Osa khare, ayọ ni kha wẹ a sa agbọn rrie ọba. Egie ni ne iran mwẹ ni, ẹ i iran ke rhie rre. Rhunmwuda vbo, vbene iran do ya re ovbi ọba, ẹ i re emwi Osanobua na mwamwa ẹn. Ẹ i re ne ẹ na sa agbọn na do gha ru, na kun ye oku rre, vbene a ma vbe ọghe Oseghẹvbo, ẹ i re erriọ, ne ima tie politics, ẹ i re erriọ. Ẹhẹn, ọmwa ne ọ ma la uviẹn ni rre, ẹ sẹtin wa rhie egbe ẹre yọ. Egie ne iran mwẹ, ọ lughan ne egie ne ọ ba mu ne ẹvbo, ọ ba mu egie ne emwa eso vbe ẹvbo, emwa eso ne ọ ga ẹvbo, emwa eso ne ọ rẹn emwi ne a ru, emwa eso ne ọ rẹn vbene a ru evbi hẹ, kevbe emwa eso ne erha ka vbe a ọkha ẹmwẹ, ọ ba mu egie ne emwa vberriọ, ughughan ughughan. Ẹhẹn, sokpan ọghe ọmọ ne ọba, okoro kevbe enigie, ẹrinmwi, ẹ a ke rriọ rre. Wa bẹghe ẹre, wa miẹn alughan ne egbe ne ọ rrọọ. Ẹhẹn. Iran na kha na, iran mwẹ emwi na tie iwu. Iwu ta sẹ ye egbe. Iwu ta sẹ ye egbe. Iwu ọghe Ẹdo ne ebo tie tribal marks. Iwu ọghe Ẹdo, odaro na a sẹ yi vbe ẹghẹ nẹdẹ. Avbe erha mwa kevbe avbe iye mwa, iran si iwu. Iran si iwu, ọ ye kẹkẹkẹkẹkẹkẹkẹ, ọ ye kẹkẹkẹkẹkẹkẹkẹ, ọ ye kẹkẹkẹkẹkẹkẹ. Ugbẹn eso gha re eha, eha mobọ nọ ma da vbe miẹn eva vbọ. Obọ na, obọ na, wa ke ẹwẹ, wa do sẹ ukhunkhọn. Wa ghẹ miẹn ovbi Ẹdo ke ovbi Ẹdo ne ọ si iwu, ọmwa ke ọmwa ne ọ si iwu vberriọ, u rẹn ghe ovbi Ẹdo nọ. Iwu na a ya rẹn iran, ighẹ ivbi Ẹdo yọ viẹn vbe a yọ ni kha. Ẹghẹ nẹdẹ, ne ebo na mu okuo rrie otọ Ẹdo, otọ Africa, iran na gha fi osisi ye ẹvbo, iran na gha fi erhẹn ye ẹvbo. Ẹvbo na gha lẹ gbegbe, ẹvbo ne ọ gha lẹ ni, iran gha du iran mu, iran gha du iran mu igbadigbadi. Okha ọghe ọviẹn ẹre a ta na. Iran ghẹ ya du iran mu, iran khan iran viọ osisi vbe ẹro, ba nẹ do ma gha mwẹ osisi ne iran mwẹ. A ghẹ viọ emwa ne erriọ, iran viọ iran gha rrie Calabar kevbe Badagry vbe Eko. Evba ne iran na khian ne iran ne ebo. Ẹghẹ ne iran na gha due na, emọ ne ọ ba vbe ẹguae ma ho na do gha do ivbi Ẹdo mu. Ọ wẹ na make na rhie uyi ne Ẹdo, na rhie ama ne Ẹdo, na ya rẹn Ẹdo. A ya rẹn Ẹdo. Ọmwa na gha dee vbe ọ si iwu, iran rẹn ghe ovbi Ẹdo nọ. Ọ gba fẹko sẹ a zẹ, a sẹko wa sẹ a zẹ. Rhunmwuda, ivbi Ẹdo yọ viẹn. Ọmwa ke ọmwa ne ọ ye obọ kan ivbi Ẹdo, ọ i mudia khẹ ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo vbe ẹghẹ nẹdẹ. Iran gha họn ghe ovbi Ẹdo nọ, iran hia i lẹ vbọ, a gie gberra, a i rhie ọghọ nẹ ne ọ gberra. Rhunmwuda, ivbi Ẹdo yọ viẹn. Ẹhẹn, avbe ọmọ ne ọ ba ẹguae, ọ vbe ru iwinna ni ne Ẹdo, ma vbe a kpọnmwẹ iran yọ. Ẹhẹn, ọnii iwu. Ẹmwata na ta na, ẹmwata ne ọ rre okhẹ Ẹdo, ẹ i wa nọ etẹbitẹ. Ọ wẹ na ghe uviẹn, ọghe ukhu ne Ẹdo tuẹ. Ọkpa ya sẹ nọkpa, ọ ye vbe ọkpa. Ẹhẹn. Ne uwa rẹn ma ka tu ukhu na tuẹ, ẹghẹ ne ọ gberra, ma werriegbe ruẹ o. Ẹghẹ ne ọ werriegbe dee, a werriegbe ruẹ. Ukhu ne ima ne Ẹdo tuẹ. Ọkpa ya sẹ nọkpa, ehia ye vbe ọkpa. Ghọ nian, ẹgbẹe ogi eso, iran tue de la eso, ọgbẹn eso ẹwẹ la eso. Ẹhẹn. Ẹgbẹe ọba ẹwẹka ne ukpogieva, iran tue la mu ogun. Ẹhẹn, la mu ogun. Ẹhẹn, ẹgbẹe ogbẹde uyọ, iyasẹ ọhẹnmwẹ, iran tue la ovbi eze, la ovbi eze. Ẹhẹn, ẹgbẹe oliha, iran tue la ogele, la ogele. Vberriọ, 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 a sẹ gbe zọmọ ne ọ ghe rha mwẹ. Ẹhẹn, la ogie esan, la ogie esan. Ọ wẹ ukhu ne iran tuẹ, ehia ye vbe ọkpa, ke ọkpa ya sẹ ọkpa, do ma miẹn nian, la, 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 ẹ ya ma. Eo, gelegele, ehia wa rhiẹnrhiẹn, ọ ye vbe ọkpa, ọnii ukhu ne iran tuẹ ma rẹn do. Ke ọkpa ya sẹ ọkpa ye vbe ọkpa. Ikuarre kevbe evbare, kevbe ihangbe ọghe eban, Eni ya fẹ Ikuare na ku vbe otọ Ẹdo, na ku vbe otọ Esan, na ku vbe otọ Urhobo, na ku vbe otọ Eka, na ku vbe otọ Itsekiri, ehia ye vbe ọkpa. Ihan egbe ban ukpọn ne ima rhuan vbene ọ na ye na. Ẹhẹn, ihan egbe. Ihan egbe ọghe ban. Ke na ye na, vbe na vbe filẹ izabọ. Ke na vbe mu hin egbe. Ke na vbe rhuan ghẹ ku. Ne a wa ghi tie ebo ba rapa. E na vbe rhuan ghẹ ku. Ọ ghi kpẹ kevbe ọ ghi khuo, ẹvbo na ta na hia fẹfẹfẹ, ọghe Ẹdo, Benin o, Esan o, Ọwan o, Ora o, Akoko Ẹdo o, Isoko o, Urhobo o, ehia ye vbe ọkpa. Wẹ, u ya te iran gie ọghe ebo, ọghe ẹvbo ọvbehe ni rri, ne ọ rre, ma ho ni sunu ye nian. Wa ghe ọghe ima na wa kha na, ne ọ wa rre otọ ima ne Midwest ne Bendel. Wa ya rrie ọbẹghe do nẹdẹ, ọkpa, ọ ye vbe ọkpa. Orọnmwẹ vbene ima wa vbe ya rhie ọmọ nọ dọ, vbene ima ya rhie okhuo, ọ wa vbe ye vbe ọkpa. A wẹ orọnmwẹ ma wa ye khegbe vbe ọkpa. Ugiọmọ ghi vbiẹ ẹvbo, ọ ye khegbe vbe ọkpa. But ugiọmọ ghi vbiẹ ẹvbo, asikoko ghi vbiẹ ẹvbo, na do zẹ ọmọ. Na do zẹ ọmọ, iran wa khegbe zẹ vbe ọkpa. Ughe, ọkpa gbe khin. Dọmwa ne ọ wẹ ivbi Ẹdo ma khegbe vbe emwi hia yi, ọ na nọ ta ye evba. A wẹ ivbi Ẹdo ma khegbe vbe emwi hia yi. Han? Ughe Ẹdo Benin. Ke iran kpa tie iran hia Ẹdo, Ẹdo, ma ne Ẹdo ọkpa nọ, Ẹdo Benin. Ya sẹ Ẹdo ne Esan, ya sẹ Ẹdo ne Eka, Ẹdo ne Ora, Ẹdo ne Ọwan, Ẹdo ne Asakọn, Ẹdo ne Akoko Ẹdo, Ẹdo ne ivbi Isoko, Ẹdo ne ivbi Okpẹ, Ẹdo ne ivbi Urhobo, Ẹdo ne Itsekiri, Ẹdo ne Uzọn, ehia khegbe. Ẹdo iran na ya khin o, ma ghẹ i kan iran fua, ma ghẹ i han iran fua. Ẹdo ọkpa ma khin, Ẹdo ni ya khin o. Hẹn. Otu ni kiekie tie ban, avbe Urhobo, Itsekiri, Isoko, Okpẹ, Uzọn. Eni vbe rẹn wẹ Ẹdo iran khin vbe omuhẹn gha dee. Rhunmwuda, Ẹdo ọkpa ma ya khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa ma ye vbe khin vbe ughunghan. Ọ bẹghe ẹre, de ọ de wa rua, de uwa dẹghe ẹre. Ẹhẹn, ebe na so mi o, ebe na so mi, wẹ te iran dọ ne imẹ ke na vbe rẹn emwi ne agbọn ya, a vbe ye ebo gbọẹn, a vbe ye ebo vbe gbọẹn, ima tie Ẹdo awan, Ẹdo awan, ne u miẹn ya ivuo okhian o, vbe hia. Ẹhẹn, ọ bi da ehọ. Ẹhẹn, John Obaseki ọbokhan. Ne ọ ghi sẹ egbe, ọre ẹmwẹ ne ọ kọnkọn, ẹmwẹ ne ọ kọnkọn ne ọ rre emwi ne ima ta ẹre na. Ẹmwẹ eso rrọọ ne ọ kọnkọn ne ima eso ma rẹn emwi ne a ya kha. Ẹ tọ vbe bun gbe o, ọ gha ghẹ ẹre. I kha yan ẹvbo, I kha yan ẹvbo, ọnii ọre emwa ne ọ suẹ ẹvbo, emwa ne ọ kha yan ẹvbo, emwa ne ọ mwa sẹ vbe ẹvbo. Ẹhẹn, ka ta nẹ ban o, ọmọ ne ọ ba ne Ẹdo, ọ wa okaro vbọ, rẹn ọre evbavba. Ẹhẹn, rẹn ọre ogie Ẹdo, rẹn ọre erha ima hia fẹfẹfẹ, rẹn ọre gie ẹre ne Ẹdo na, ne ọ kha vbe isẹ. Ọmọ ne ọ ba, ma dẹ vbe na agbọn hẹ, ọmọ ne ọ ba ne Ẹdo, uku akpọlọkpọlọ. A miẹn egbe ọre vbe otọ ẹvbo ọvbehe, uku akpọlọkpọlọ. Wa ghẹ oye hihihi, ọghọmwa ne buan ro. He! Ehe, ne ọ tie ọmwa ne ọ wẹ na khian sẹ evba. He! Na ni obọ da. He! Ne ugbo rhirhi. He! Iya, ọnii ọmọ ne ọ ba. Ne ukpogieva ne ọ i zẹkẹ, ọnii okoro. Ovbi ọba ọre okoro. Ovbi ọba ne okpia ọre okoro. Ẹhẹn. Ovbi ọba ne okhuo ọre uvbi. Uvbi. Okay, kegbe okoro kpa ne ọ i vbe sẹkẹ ọre enigie. Enigie ọre emwa ne ọ ba ye dadẹvbo, dadẹvbo, ne ọ gba aro ghe ẹvbo. Vbe a tie ẹvbo uwa, ẹvbo okabọ a tie ẹvbo uwa, ẹvbo egha a tie ẹvbo uwa, ugo a tie ẹvbo uwa, ẹguahọlọ a tie ẹvbo uwa, ebazogbe a tie ẹvbo uwa, ẹvbo uwa a tie ẹvbo uwa. Dadẹvbo, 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 ọ ba rhie enogie yọ, enogie, ọkpagha enogie, ne ọ gha kha yan ẹvbo, ne ọ te vbe isẹ. Emwikemwi ne ọ ba ghi gualọ, ọ i nẹ enigie. Enigie ọ ra nẹ iyẹn ma ọba vbe ẹguae. Ọ bẹghe ẹre, ọnii emwi ne ima vbe ru ẹre na vbe ne okaro vbọ. Ẹhẹn. Ọ ma he fo, emwi eso ne ima vbe ru ẹre na, ne okaro vbe iwu, iwu, I ka tama uwa ban, emwi ne a sẹ ye egbe ọghe Ẹdo, ne a ya rẹn ghe ovbi Ẹdo a khin vbe ẹghẹ nẹdẹ, iwu, iwu. Ma ma rẹn vbene iran ya sẹtin ru ẹre, ne ẹ na balọ vbe iran gha ruẹ, ne avbe erha mwa kevbe avbe iye emwa na sẹtin ziẹn egbe, ne a ru ẹre, ne a va rrian vberriọ. Ẹhẹn, ẹghẹ na nian, a khian ru egbe emwi vberriọ, avbe ọbo na tie ẹre doctor, iran i do rhie injection ne ọmwa, iran rhie olodẹ ne ọmwa. Olodẹ ni, ọ do ye egbe ọmwa tutu, ọ ye egbe ọmwa tutu, ẹghẹ ne a ya gbọn giẹngiẹn, ne a ya gbọn giẹngiẹn, ọmwa ni ghi họn, ọnii vbe ẹghẹ na. Ẹghẹ nẹdẹ, iran ma mwẹ emwi vberriọ, iran ghi ziẹn egbe, ne a gbọn, a gbọn do sotọ, a gbọn do sotọ, a gbọn do sotọ, obọ eva, ọnii iwu, ọnii ya rẹn vbe Ẹdo ẹghẹ nẹdẹ. A gualọ ọviẹn na sẹ ọviẹn koko, a gha miẹn ọmwa ne ọ si iwu, a sẹ rae, rhunmwuda ovbi Ẹdo nọ, ovbi Ẹdo nọ. Ọmwa ghẹ ye obọ kan ovbi Ẹdo, ọmọ ne ọ ba nẹ Ẹdo, ọ gha mu okuo gie uwa, ọ gha khọn uwa mu tan, iran wa sẹ rae ne ọ gberra. Uha. Emwa eso vbe sẹ ukpọn, ukpọn ne ọ fua vbe na ye na nian, ọ vbe ya rhie ma iwu na kha na, iran vbe duọ ye ukpọn. Ẹhẹn, ne imẹ kha na, ukpọn duẹ ye, egbe a duẹ ye. Ne ukpogieva, ẹmwẹ ne ima tie ẹre na, ẹmwẹ ugbẹn nọ ladian vba. Ẹmwata etẹbitẹ. Ẹmwata ọghe etẹbitẹ, ma ya rẹn emwi ne ọ re ẹmwata. Ẹmwata, vbene emwi ye na ta, ọnii ọre ẹmwata. Ẹhẹn, ọghe etẹbitẹ ne ọ rrọọ vbo, etẹbitẹ ọre emwi ne ọ rrọọ vbe a ke bu agbọn na gha dee, ya sẹ agbọn na rria vbe he. Eo! Etẹbitẹ, etẹbitẹ. Ọmwa gha ru emwi na rhie ẹgbọ, ọnii ọre etẹbitẹ. Emwi ne a gia khiẹn, emwi ne a gia fi werriẹ, emwi ne a gia mu fua, emwi ne a gia tẹ, etẹbitẹ. Ee, vbene Osanobua ye, Osanobua etẹbitẹ. Eo! Erha mwa ediki ne ọ dia sẹ wẹ, Osanobua etẹbitẹ. Etẹbitẹ, ẹ fi werriẹ. Uhọn nian, ẹ yẹkẹ. Uhọn nian, ẹ beghe. Uhọn nian, ee, ọnii etẹbitẹ. Ọna Ẹdo nẹ do. A wa gu ẹguan na wẹ, nene emwi a wẹ, a wa wẹ, ọghe etẹbitẹ a wa ru ẹre. Eo! Ọnii rhie ma, ẹ gia khiẹn. Ẹ gia khiẹn, ẹ gia werriegbe gbẹn. A wẹ ọghe ẹmwata. Ẹmwẹ ne ima tie ẹre na, emwi ne ọ ladian vbọ na khin o. Ne ukpogiẹ nẹ, ukpogiẹ eha ka rre odọ ban, enẹ isẹn, ne ogie ehan. Ihan egbe eban. Ihan egbe eban. Vbe ọ ghi re ihan egbe eban, ihan egbe, ihan egbe. Ukpọn na yọ na, na yọ na vbe a rrie ore. Ukpọn na yọ na ne mose mose vbe a rrie isi. Ukpọn na yọ na ne mose mose vbe a rrie iku. Ukpọn na yọ na ne mose mose vbe a rrie ughe. Ọnii ọre ihan egbe. Ihan egbe eban, eban ne ọ rrọọ na, a ya kha wẹ, ọ gia ban ye otọ. A gha ko rre, a na ye ukpọn ne ọ mose vbenian na gha rrie ore, a gha ko rre vbe a i wẹ hẹ o, a i ban ye otọ. A gha vbe yọ ya ku, a na ya ku, a gha ku iku ni fo nẹ, a gha dee, a do ban ye otọ, eban, eban. Deghẹ okua yo, a gha ko ikodọ rre, a do ban ye otọ. Deghẹ ughe ne ọ khua ne a ya ghe, ọ ikodọ rre, u do ban ye otọ, ihan egbe ọghe eban. Dẹghẹ re, ihan egbe eban. Ke ẹ gha khian gia họn vbe uta vberriọ, uwu ihan egbe eban. Ukpọn ne ọ mose. Kevbe emwi ne a viọ ye urhu, vbene ọ na vbe ye na, ihan egbe eban nọ. Vbene oka ye ne a viọ ye obọ, ihan egbe eban ẹ i ya khin. Vbene emwi ne a mu ye urhu ye ẹre nọ, ihan egbe eban. Eo, dẹghẹ re, Ẹdo nẹ do. Ne ukpogiẹ, ọre ugiọmọ. Ugiọmọ. Vbe ọ ghi ugiọmọ, a gha biẹ ọmọ, ma nẹ do, ma i do khuọ ẹre. A gha khuọ ọmọ ni ugie ne okaro, ugie nọ. Ikhuo ni rre idunmwu iran hia si koko, a do khuọ ọmọ ni. A do khuọ ọmọ ni, ọnii ọmọ, akhuẹ ne okaro. Akhuẹ ne okaro ni a gha khuọ ẹre, egbe i rran rẹn. Ọ gele wa vbe khuia, ọ wa khuia. Ẹ wẹ ne egbe do a gu wia ne okiekie, vbene emwa eso ye, ẹbu eso ne Ẹdo, vbene iran ya ru emwi iran. Akhuẹ ọghe okaro ne iran ru ẹse. Ọmọ ni, emwi ni dọdọ a wia lele ọmọ ni khian kan, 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 kan. Ọmọ ni a wia kan, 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 kan. Ọ ghi ma nẹ do, akhuẹ okaro ni, ọ mwẹ emwa ne ọ wa vbe ru ẹre, iran mwẹ vbene a ya ru ẹre hẹ. Iyoko wa na ka ru ẹre, a ke mu ọmọ la owa. Ugie ne okaro ni khin. A wẹ a do kpokpan, a do kpokpan, a do sa amẹ ye uhunmwu owa, amẹ ni do, ọ do rhọ yan ọmọ ni kevbe ne ọ mu ẹmwẹ kevbe ni lele khian, yọ, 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 yọ. Ọ ye yọ, yọ, yọ. Ẹdo i do su iwan, iran wẹ, ghẹ ya sọn khian van o, ghẹ ya van khian sọn, ghẹ ya sọn khian van o, ghẹ ya van khian sọn, ghẹ ya sọn khian van, ghẹ ya van khian sọn, ghẹ ya sọn khian van, ghẹ ya van khian sọn. Ọnii ọre ugie ne okpogie eva. A do mu ọmọ ni la owa. A do wa ukpo ne ọ ma na mu ọmọ ni yi, ukpo ne okpogie eha. Ọ i re ẹdẹ hiọn, ikhuo idunmwu, kevbe ne wa iran do si koko, a wẹ a do họ ọmọ ni eni. A do họ ọmọ ni eni. Ẹdẹ ne a hẹ eni ni, ne ima tie Izọmọ, ne a tie Izọmọ. Owẹ fio. Ẹdo idunmwu ni iran ka bọ ọmọ ni gha rrie Ọguediọn. Ikọkpa rrọọ na tie Ọguediọn vbe igue hia vbe Ẹdo. Evba ni eni wan na ya ga avbe enikaro ni gberra. Evba ni ukhu rẹ ọghe enikaro ni gberra ye, ne iran na ya ga. Iran tie Ọguediọn, ọgua ọghe ediọn. Iran gha sẹ evba, eni wan ni rre idunmwu iran i tota. Erha ọmọ ni kevbe iye ọmọ ne iran vbe rre. Erha nọkhua, iye nọkhua iran vbe rre. Etiọnrẹn eso vbe lele ẹre rre. Ẹhẹn. Iran viọ emwi rre ne a ya na erhunmwu. Ayọn ne ọ fua, odukhunmwu. Ayọn na mu ukudin ne a ma tọn gbe otọ rre, ẹ na tọn gbe otọ o, ne a ma tọn gbe otọ, odukhunmwu. Ẹvbo iran viọ rre, iran do ya na erhunmwu. Iran khian kpọnmwẹ enikaro vbene iran ya ru ẹre o, ekhama ruẹ na. Ẹ i ma wẹ o. Ẹhẹn, ẹ fi ẹmwẹ werriẹ wẹ bishop wẹ iran ya ru ẹre, mẹ rre evba. Ẹhẹn, vbene eni wan ya ru ẹre, mẹ tama uwẹ na, okha na khin. Iran ya ọmọ ni uhunmwu kan otọ vbe Ọguediọn ni. A ya uhunmwu kan otọ. Ọ ghi khama rẹn wẹ, okuo ghi gbuẹ okuo igbọmotọ. Okuo ghi gbuẹ okuo igbọmotọ. Eke hia ne u rhirhi la uhunmwu otọ agbọn na, u gha sẹtin do rhie owẹ kan otọ ẹvbo na, imiẹnfan ọrọre wẹ. Iran i tama ọmọ ni vberriọ. So, de wẹ na do na ru okuo, na ru okuo rre ọlọghọmwa vbe ẹvbo ke ẹvbo, wẹ a rrie ẹvbo ruẹ. Ẹvbo ne a na ya uhunmwu kan otọ, ẹ i re ne iwan tie ọmotọ, ọmotọ. Ugie na ya fẹ na kha na, ugie ọmọ ẹ a tie iran. Ugie vbene I wa ta na, ọ si ehan, ọ si isẹn, ugie ọmọ, ugie ọmọ te ọtiti. Ugie ọmọ te ọtiti, ọtiti, ọtiti. Ẹvbo hia iran gha, iran rre, iran ho ne iran vbe deba ẹre aro, a vbe ru ne a vbe ru ne ọ ghi rẹn dọvbe. Te ugie ọmọ titi. Ohọ nian, ugie ọmọ te ọtiti, emwi ne ima vbe ru ẹre na, ẹ i re ne khin o. Ẹhẹn, uwẹ sẹ ọmwa ni nọ, ne ọ rhie, ne ọ si filo emwi ye ekpokpo ye eso, wa filo ẹre o. Emwi ne a ta na hia fẹ, ọ gha rhiẹnrhiẹn, wa filo ekpokpo ni, wa filo na dẹghe ẹre, ghẹ ẹmwẹ na, ọ yọ uwa. Emwi ne ima ru ẹre na, Ẹdo ne ima ru ẹre na, ẹhẹn, uwẹ sẹ, ẹhẹn, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ, ọmwa khin. Wẹ sẹ, a filo vberriọ, ọnii ye ma ẹmwẹ ne a wa ta na, ọ wa de, ọ wa ye ye ma. Ẹhẹn. Wa ko yọ o, wa ko yọ, a ta ẹre nẹ, a ta ẹre nẹ. Ekhara Ẹdo ẹ i ma tie ẹre na. Ebe ne a na tie ẹre Ẹdẹ ọkpa ma khin. Ẹgbe ne a tie ẹre Ẹgbe ne ogie isẹn. Ẹhẹn, wẹ sẹ, Ẹgbe ne ogie isẹn. Emwi ne ọ rre evba ọrọre, a rre ọghe Ẹdo ọ zẹ inian. A rre ọghe Ẹdo ọ zẹ inian. Ẹhẹn, wa hia fẹ ni rre tian wa o. Eo, nọmba khare wẹ sẹ o. Osagbaẹkhọe, ọbokhian Reverend Doctor. Ẹhẹn, Osaguẹrọ, Amadasun Frank, ọbokhian o. Ne Osa khare, ẹhẹn. Iran, ekpokpo iran fila yi so. Ẹhẹn. Erigbe na ye. Ọna ghi ivbi Ẹdo, ivbi Ẹdo ne wa ta. Ẹhẹn, wẹ sẹ, wẹ sẹ o, vberriọ, vberriọ, a fila ọ gha yi so rre. Agbọn ya wa rẹn emwi na na, ọ gele yọ ọmwa, ebo a dẹghẹ iran wẹ, he, oko mwẹ. A te ne iran ye vbe odọ. Ẹhẹn, erriọ nọ. Eba wẹ rre. Erriọ nọ wẹ do. Ẹhẹn, ọga Wisdom, Bello, Rafiu Bello Sagi, ẹhẹn, Mike Wisdom, ẹhẹn, Uselu, Uselu wẹ ye, erha mẹ, okay, okay, ma ka ta sin. Sharon, ọbokhian o, ẹhẹn, ọbota o, eo, John Obaseki, ọbota o, oko mwẹ, Friday ọmọ oyi, ẹhẹn, eba rẹn ghe ọ rhiẹnrhiẹn uwa. Uwa rhie eke na gbẹn iṣẹ yi. Ẹhẹn, ọ bẹghe ru. Ẹhẹn, ekpokpo, erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ, kpokpo, kpokpo, kpokpo. Erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ, wẹ sẹ. Ẹhẹn, wẹ sẹ. Erriọ nọ, eba dẹghẹ. Eo, uwa ma o, vbene uwa ya wẹ ne ọ ya titi na, wa hia fẹ ne ọ wẹ ẹse ne ọ na titi na, uwa hia ma o, Sam Victor ọbokhian, ẹhẹn, Golden Golden ọbokhian, ẹhẹn, uwa hia ma o, wa hia ne ọ vbe rhie ba ẹre, Harrison Abulele ne ọ wan rẹn nọkhua, Patience Ẹdogiawere, ẹhẹn, Patience Ẹdogiawere ọbokhian o, eni baba ni ma he gbẹn ẹse o, ma he gbẹn ẹse, ọ de ke emwi ọkpa ne ọ rhie yọ. Ni guẹ ta, ni guẹ nana na tie spelling, spelling. Ẹdogiawere ọre E D O I G I A W E R I Ẹ. Ma miẹn, iye eva wẹ ma rhie yọ. E D O I G I A W E R I Ẹ, Ẹdogiawere, ẹmwata, oko mwẹ. O, Ben Asuelimẹ, oko, erriọ nọ Asuelimẹ, o, ọ wa suẹn mwẹ, a ye ni kha. Oko, Friday Osagie. Edẹghe wẹ o, Friday Osagie, ọbota, ọbota, ọ rhiẹnrhiẹn gbe nian. Eke na gbẹn share yi vbe ototọ uyẹngbe na, u ya piọn rẹn. Share, u piọn rẹn, ne ọ miẹn na a rhie uwu ota agbọn hia. Piọn rẹn o, ẹmwẹ ma piọn rẹn. Ẹhẹn, emwi ne uwẹ ru ẹre na, ẹ wẹ ọkpa, rhunmwuda uwẹ ọkpa gu wẹ, u vbe piọn rẹn, ọ rhie uwu ota agbọn hia. Avbe ọse ruẹ, avbe etuẹn, avbe ivbi ẹvbo ruẹ, ne uwẹ rẹn ke ne u ma ọ bu iran khian. Ya piọn rẹn, u vbe gha rrie uho ọghe okpọta. Uho ọghe okpọta, ọnii ebo tie YouTube. YouTube. Wẹ i su ọghe okpọta, wa vbe piọn, u na vbe, ọ ya vẹ ladian, ọ ye yọọ. U miẹn dadẹvbo, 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 dadẹvbo. Eso ne ọ kpẹ giọn, eso ne ọ kpe ima, eso ne ọ su iwan, eso ne ọ takhirhi, ughughan ughughan. Ivbi ẹvbo vbe hia. Iran bun gbe. U vbe miẹn ọghe ovbi ọghe Bishop Aghahowa. Ẹhẹn, ọghe Ẹdo ma wi. Saba ne ọ ghẹ gie Ẹdo wi o, isẹ. Saba ne ọ ghẹ gie ọghe Ẹdo wi o, isẹ. U vbe miẹn, wa vbe miẹn, u vbe piọn rẹn. Wa piọn rẹn ne ima wa ta sin ya fẹ, ne a ta ne ẹvusẹn, ne a ta ne ukpo, ne a ta ne a kia ne owiẹ. Eya i do vẹ ladian yọyọyọyọyọyọ. Ẹhẹn, wa miẹn eke ne iran gbẹn subscribe yi evba, danmwehọ o, ovbi Ẹdo. Wa miẹn eke ne iran gbẹn subscribe yi evba. Emwi ne a ye subscribe kha ọre wẹ, inu ẹvbo, inu ẹvbo ẹ i mwẹ na yẹ. Inu ẹvbo ọ kha ghe emwi ne a ru na, ọ maa. Inu ẹvbo, emwi ne Bishop Aghahowa guan kan na, ọ yẹ. Ẹhẹn, wẹ i vbe piọn ẹn vbe subscribe ni, u piọn ẹn. Wẹ i piọn ẹn, ọnii rhie ma wẹ wẹ ọ yẹ wẹ, a vbe ku wẹ ba sun. A gha ka wẹ ba sun ne ọ ma o, isẹ. Ẹfe gha tuẹ obọ, isẹ. Emwa ya fẹ ne ọ ghi piọn subscribe ni, iran gha mwẹ igho, isẹ. Te iran gha fe ye obọ mu iso, isẹ. A gha vbe miẹn ọghe iran ne ọ ma, isẹ. A gha gba ne iran, isẹ. Ẹhẹn. Ivbi agbọn na te ọ dun na ne iran o, isẹ. Ọmwaikọmwa ne ọ ghi piọn subscribe ni, iran gha fe, isẹ. Iran gha ma vbe agbọn, isẹ. Iran gha ma iran ima fo, isẹ. Ya piọn ẹn o. Wẹ ne iwẹ eha, iwẹ enẹ, iwẹ sisẹn, u do ma iran, wẹ ne iran vbe piọn ẹn. Ne ima mieke na gha bun yọ, bun yọ, ma ni ivbi Ẹdo. Erriọ nọ, ivbi nọ, ma i tọ ke ma vbe ba ghi ma. Ma vbe ke gbe ima ba ọghọ ma vbe, ma ni ivbi Ẹdo ma vbe do a ru ọghe ima. Wa gia vbe gha miẹn ọghe ima ne ọ ma. A gu mu uyẹngbe na gbọ, ne a gha tọghe Ẹdo, ne ọ gha mwẹ ọyẹn, ne ọ gha dele, ne ọ gha yan na obọ, ne ẹvbo hia gha dẹghe ẹre. Vbene ọ ye na nia, ẹgie na i kha wẹ ebo ma i dẹghe ẹre. Lahọ ya ru emwi eva ni nọ wọn, emwi eva. Ne okaro, a ghẹ kpe uyẹngbe na fo nẹ, u ye obọ piẹn ne iran tie share. Share, emwi na ye share kha wẹ, uho ne u gu ọmwa vbe gha ẹre. Ẹ wa ru ọkpa, ọ gha ghẹ emwi na re na. Wẹ gbẹn share, ẹvbo hia fẹ i do dẹghe wẹ, emwi na ru ẹre na, iran ma rhie rre evba, ọ vbe si iran egbe, iran vbe dẹghe ẹre, iran vbe da ehọ ẹre. Wa gie ima nẹ do gha gha emwi, wa gie a gha gha fuvbegbe, wa gie a gha gha ẹmwẹ ne ọ maa, wa gie a gha gha erhunmwu, wa gie a gha gha umamwẹ, wa gie a gha gha ẹfe, wa gie a gha gha igho, wa gie a gha gha ẹmwata, wa gie a gha gha alaghodaro, wa gie a gha gha afiangbe, wa gie a gha gha ẹmwẹ ne ọ maa. Ehia gha si ima ba o, ivbi Ẹdo, isẹ. Ẹhẹn, ko yọ vbe iye mwẹ, ọ na wẹ kada kada, a he mẹ egbe, ọ wẹ kada, a he mẹ egbe, deghẹ ko vuọn, ẹhẹn, ẹdẹ dee, Osanobua rhie ọmwa ne ọ mwẹ igho rre ne ọ do rhie iyobọ emwi ne ima ru na, ma gha vbe a ye igho gha ne ọmwa ne ọ rre. Ma gha vbe a ye igho gha ne emwa ne ọ vbe rhie ewanniẹn, ewanniẹn ye ẹmwẹ na ta, vbene ima gha gbe do dẹrriọ. Ẹhẹn, ma gha vbe a ye igho gha ne emwa ne na nọ ta na rhie ewanniẹn ne ọ ma yọ. Erriọ nọ, a he ye ifiemu gbe ohẹn. Ẹgbo dan ye ẹmwẹ na, ghẹ tilẹ kua, ghẹ ye unu kpama isikan kuọ. Wa vbe gbẹn ebe gu mwẹ, wẹ emwi ne a ru na wa yọ owa, a vbe gbẹn vberriọ. I ka rhie ulaba ọghe okun ne uwa dẹrriọ. Ẹhẹn, 1773 587 9339. Dẹgbe ta, 1773 587 9339. Ẹhẹn, ugbẹn ne wẹ yọ o. Ẹhẹn, u do ma ugbẹn ne wẹ yọ, ohan gia mu. Rhunmwuda emwa ne wa tie ọmwa nẹ dẹdẹ, emwa ẹse yọ bun gbe. Ẹhẹn, ma mu okun ọghe emwa ne ima ma rẹn. Wa gbẹn ne wẹ yọ na, ne wẹ na rrọọ, ma wa vbe, a wa vbe mu, wa vbe danmwehọ ruẹ. Uyi gha ọghe Osanobua. Ẹhẹn. Okay, orhunmwu ọkpa vbe gbẹn emwi ọkpa ladian o, wa da ehọ Ẹdo. Ọ wẹ ọmwa ne ọ gbẹn emwi ni ban na wẹ epa, ọ wẹ ẹre epa, ọ wẹ enọ wanrẹn ẹre nọ. Agbọn na rre, a na khin agbọn na rre. Osa ya wẹ nọ, Otame nọ, ọ wẹ epa, ọ wẹ enọ wanrẹn erriọ gele nọ. Epa, avbe urre, ọ mu ẹmwẹ epa rre. Ẹhẹ, enọ wanrẹn, ẹ i ma khuọnniẹn. Ẹghẹ ma hia na la iruẹmwi ne okaro, wa yerre. A na la iruẹmwi ne okaro na tie ABC. Ẹhẹn, a ghi sẹ evba, ma emwi na ma ma emwi na wẹ vbe a tie ruẹ. A wẹ ne a tama rẹn wẹ, eya lele ekhue, a tie mwẹ ne ọ wanrẹn, erriọ a tama ima ne ọ wanrẹn, ẹhẹn, erriọ ima gha ta, uta na, ẹmwata ẹre gele nọ, ọ wẹ ne ọ wanrẹn, dọmọ ne ọ wanrẹn, ẹhẹn, ọdigbotẹ, ọdigbotẹ ne ọ wanrẹn, ẹhẹn, iran wẹ ma vbe tie ọbavan ne ọ wanrẹn, ọbota ne ọ wanrẹn, ẹmwata gele nọ. Epa, okiekie ọnii do ya rre, ne a na ghi tie ọmwa epa, eso wẹ epa lẹ. Ẹdo rhiẹnrhiẹn gbe ko, wa ya obọ khian o. Ọkhọ mwẹ ne uwa wa die Chicago, ne ima hia do gbe ẹbu. Yo, ọ yẹ mwẹ sẹse, ẹmwata, a na khin, ọ wẹ ọ yẹ mwẹ sẹse. O, ẹhẹn, ọ filo ekpokpo ye eso. Akpawẹ ọ gia ru avbe ne ima hia si koko, na do wọn rhie evbare, na do kpe obọ, na do rhie ima. Ọ gha si ima obọ o, isẹ. Ọyẹnmwẹ te ọ gha si ima obọ o, isẹ. Evbare ne ọ ma te ọ gha si ima obọ o, isẹ. O, ẹdẹ ne ọ ma he gbe ọsẹ ẹre. Ọghe Ẹdo na, ọ mwẹ eke ne a ho na rhie ẹre sẹ. Ọ mwẹ eke ne a ho na rhie ẹre sẹ, a i ye ife mu gbe ohẹn. Wẹ i mu egbe ne ọ ya deba vbene I khare ban, u wa piọn ẹn, yo piọn ẹn rre. Ẹhẹn, ne ọ miẹn eke na ma, ne ọ miẹn eke na ma la odaro. Ẹhẹn, u yọ uwa hia o. Wa ni rre London, wa ni rre Denmark, ko, wa ni rre China, he ra mi, uko mwẹ. Ẹbo ni rre, a na khin, agbọn tan, oko mwẹ o, agbọn tan, de ẹbo ne uwẹ ye vbọ, oko, agbọn tan ko yọ o, ugiagbe, ẹdẹgbedẹgbe ya rre, ẹhẹn. O, Tim Ọmọba, a chi ro khuakhua. Ọ wẹ, a chi ro khuakhua. Wa ma wa gbọ okhuakhua, ọ wa vbe gbọn sẹ, vbene Ẹdo ya gbẹn emwi, erriọ a gbẹn okhuakhua. Henry Ekhatọ, ehe, u rre evba, ko yọ o. O, u ye, wẹ sẹ ọna ọmwa, u mu ẹgbẹn ne wẹ yọ. Ọ wẹ, ẹre na ọre okaro ne irẹn rre, ne irẹn do ya miẹn egbe emwi vbenian na. Ọ wẹ ke owa rhiẹnrhiẹn irẹn ghẹ irẹn miẹn egbe emwi vbenian na, u gha ma, u gha ma, u gha tọ. Eo, iyẹn ne ọ ma rọ wuẹ, u gha ma o. Koyọ, koyọ, koyọ. Eo, koyọ. Wẹ sẹ ne u na gbẹn ladian. Wa gbẹn ladian vberriọ. Ẹhẹn, wa gbẹn ladian vberriọ, ọ ma fo vba, ọ ma fo vba. Emwi na wu na, ọ rrọọ nẹ, emwi ne u gbẹn ni ọ rrọọ nẹ, ọ khian rrọọ khian etẹbitẹ, etẹbitẹ, ẹdẹdẹmwẹdẹ. Erriọ nọ, ko vbe, ọ khian rrọọ khian etẹbitẹ. Ugbẹn sẹ, wa gbẹn vberriọ o, wa gbẹn emwi ne ya rhiẹnrhiẹn uwa. Ẹhẹn. Eo, ọ wu ẹse, New York ọ wu irẹn ye o. Uwẹ ẹse, ota mẹ nọ o, ota mẹ, oyi gha miẹn ota mẹ, New York ọ ke gbọn rre. Isẹ, Ajayi, koyọ ko, koyọ tẹn mwẹ. Hey, a na khin, okọ wa da họ, ọ da họ. Iye ra mẹ, Ẹfosa, Ẹfosa, ọ wẹ Austria rẹn kere, Austria, Austria nẹ vbe ukpọnọ mose. Austria nẹ vbe ukpọnọ mose. Ma gbẹn ye ebe, ẹvbo uwa ni ma gbẹn ye ebe, ebe ni ọghe, ebe ni rre emwa nian. Ma gbẹn Austria ni ye ebe o. Ya vbe a tie ẹdẹ ọvbehe, ọ vbe miẹn, ọ rre ebe o. Ebe na tie otiti ẹvbo ebo. A vbe gbẹn Austria, ya na wẹ Austria, Australia, London, Manchester. A na wẹ ẹvbo ebo, Austria ne ọ rrọọ na, ẹvbo ebo ukpọnọ mose. A na wẹ abọ ọkpa a ya fian hia ọkhọn. Vbene iran lọghọ na yo, erriọ iran lọghọ na na kpa. Erha mwẹ. Ẹdẹ ọvbehe a dẹgbe tie ẹre, koyọ o, ovbi Ẹdo. Uyọghosa, tama koyọ, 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 koyọ. Wa tie ivbi Ẹdo ya rre, eke ne iran ya ye, wa tie iran rre o, wa tie iran rre. Ẹhẹn, ma miẹn ẹvbo ne ọ wa rre na nia, ọ bun, ọ wa bun, ọ ya sẹ ọgban, ọ ya sẹ ọgban. Ima i bun yọ, bun yọ. O, tama koyọ, iye mwẹ, ugiagbe na khin, o, ugiagbe koyọ. Ẹhẹn, ne ima ka ta si ne ọ ma họn, ekpokpo, a filẹ ye iso. Vbe uyẹngbe na kha o, ẹ i vbe owa o, a filẹ ye iso ekpokpo ni, ẹhẹn, a filẹ ye iso, ọ ye wanna, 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 ẹhẹn, ọnii rhie ma emwi ne a ta na, ọ wa ye owa, ẹhẹn, agbọn tan, ko yọ, ko yọ vbe erha mwẹ, ko yọ, edọmọ gberhan gbirri, edọmọ, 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 uyi wa miẹn o, eo, isẹ o, baba, Ẹfosa, ẹmwẹ mwẹ ye mwẹ gbe, eo, oko mwẹ, a ghi vbiẹ do, eya ye yọ. Uwẹ sẹ o, uwẹ sẹ, uwẹ sẹ Ẹfosa, eya ye yọ, oko mwẹ, eya ye fian fian, eya ye fian, ivbi Ẹdo ye fian fian, ugba wia eya ye wanna, wanna, wanna. Ẹ i ni ikhuo ni rrọọ a ghi kha, eo, erriọ biẹ emọ. Eya ye siọn siọn, ivbi Ẹdo, ya ye siọn siọn, a wa biẹ iran ẹse, egbe iran gha rọn viẹ, obọ ne u mọmọ, eo, u ghi ivbi Ẹdo ni ikhuo, a ko wa ya, ohanmwẹ a gbuẹ, u na ghi ivbi Ẹdo ni ikhuo, ohanmwẹ i gbuẹ, ohanmwẹ i gbuẹ, yeye. Vbene a wa biẹ iran sẹ ni khin. Ọga na, ẹhẹn, ọ wẹ ẹmwata nọ. Ọ filo ukpokpo yọ, ọ filo ukpokpo yọ o, ẹmwata nọ. Ohanmwẹ i gbuẹ, Guọbadia, oghe nọ a. Wa, ohanmwẹ a te gbuẹ, u na do miẹn ivbi Ẹdo, eba ivbi Ẹdo ni ikhuo. Eo! Erha mẹ, egbe ya viẹn, ọ viẹn. Eo, deghẹ ne ọ fua nọ, ọ ye ne ọ fua ne ẹghẹ. Deghẹ ne ekhui nọ, ọ ye vbe ne ekhui ne ẹdun ne ekhui na mẹ. Eo, ẹdun ne ekhui na mẹ. Ọre ebe ni, a dẹgbe do tie ebe ni, wa biọ. Wa rre ẹdẹgbe gbe o. A rẹn na do tie ebe ni, oti tie ẹvbo ebo. Ivbi Ẹdo ne Osanobua wa yi, ọyẹnmwẹ nọ, ikpia ne ọ rhian ye owa agbọn ma ni nẹ, ọ gha dia na. Mẹ ọ ta vberriọ. Agbọn ma ni ne ọ gha rria na. U na rhie okhuo ne ọ mose. Ohan mwẹ gbe uwẹ. Wẹ a ke iwinna na wa vbe dẹghe, ẹko hia wa rhiẹnrhiẹn ruẹn, ọ wa rhiẹnrhiẹn ruẹn, ẹko hia, ọ gha la sẹ sọ, sọ, sọ. Ẹko hia la sẹ sọ, sọ, sọ. Ọ ghi na mu evbare rre wẹ, wa mu rre, wa mu rre. Vberriọ, ọvbokhan ruẹ ni wẹ wa ye ya oba vba. Eo! Ehe, agbọn na vbe rha wan rre, agbọn ne ọ mose nọ o. Ee, erriọ nọ, erriọ nọ, ọghe Ẹdo gha ma o, isẹ, ikhuo Ẹdo gha ma o, isẹ, ikpia Ẹdo, nọ rẹn ne egbe, nọ wo obọ, iran gha ma o, isẹ, ka agbọn na ya sa dia vbe, isẹ. Ẹmwata ne ẹmwata. Ehe ya na khin Italy wẹ kere. Ho, Ọdigia. Italy vbe odọ hia, a tuan iran vbe odọ hia. Erha mẹ, uwu ogie ebo ne odọ do, uwu khama ma gie otuẹ ẹre. E Pope, e Pope, erha ima ọ ghi ya ye Kristi ya fẹ odọ ni ọ ye. Eo, eni ọ wa na erhunmwu ne uwa vbe odọ. Erha mẹ, erhunmwu na na ne uwa vbe odọ, u gie eso vbe sẹ edian o. Erhunmwu ne Pope na ne uwa nọ na vbe odọ. U vbe viọ eso sẹ edian o, u vbe viọ eso sẹ Ẹdo, Ẹdo, ne Ẹdo vbe a ma ma nian. Ẹhẹn, a gbe hia rhu vbe odọ o. Ivin ne zọmọ kọe, ivin ne zọmọ kọe. Ne Osaka, a ta na, ẹmwata wa gele nọ. Ivin ne zọmọ kọe, ọ wanrre nẹ, ọ wanrre nẹ, oko vbe, ọ ma ghi khọn ọmwa ne ọ fo. Ẹhẹn, wa wẹ ẹse, eban bọta, ekpokpo ni a ho na dẹghe, ekpokpo ni a ho na dẹghe. Ya gualọ ebe na dẹ o. Ẹdẹ ọkpa ma khin, ya gualọ ebe na dẹ. Ẹdẹ ọkpa ma khin. Emwi ne imẹ ta na, wa gu mwẹ vbe, wa gu mwẹ gha wewe khian. Wẹ ne ima hia fẹẹrẹ, ne ima si koko, ima nẹ do, ma si koko. Ebe ne ọ rhọkpa gbẹn ladian vbe WhatsApp ne dẹnẹ, ọ gbunu ẹre nọ. Da dọghe iran si koko nẹ, ẹvbo ọvbehe si koko nẹ, ọkpẹ nian ke si koko. Ma rẹn Ẹdo, ma vbe suẹn si koko. A ma rẹn eke ne iran la dee. Eso wa rẹn vbe orhiọn, ẹvbo ima re Nigeria khara kua, iran ho ne iran do vẹ yan Ẹdo, ne a miẹn iran yan Ẹdo, wa la ghe dian iran nọ, wa la ghe dian iran nọ, ma nẹ Ẹdo, ma rẹn kue. Wa gie ima vbe a si koko, wa gie ima vbe rẹn ne egbe ima, wa gie a do gha ziro, wa gie a do gha ziro, wa gie a do gha mu ẹkuegbe ma ẹkuegbe. Wa gie a do gha mu ẹko ọmwa ma Ẹdo na koko a ziro. Wa mu ẹzọ fua, wa mu oyanghan fua, wa mu iwannegbe fua. Ma do gha ọkpa ọghe ẹmwata, ọghe ẹkuata, ọghe Osanobua. Wa fẹko. Ẹdo wa ghẹ vbiẹ. Ẹdo wa ghẹ vbiẹ. Ediọnwere wa ghẹ vbiẹ. Enigie wa ghẹ vbiẹ. Ẹguae wa ghẹ vbiẹ. Ọbebo, ọbebo ni vbiẹ Ẹdo, ọbebo wa ghẹ vbiẹ. Ikhayanvbo wa ghẹ vbiẹ. A ma rẹn eke ne a ghi rrie vbọ na, a gha si koko na du iko. Avbe emwa ni sue ne irẹn ban, a i kan iran fua rhunmwuda Ẹdo iran khin ne ima miẹn eke na vbe a bun, ne ima vbe bun vbe ẹvbo ni kẹre, Ẹdo wa da ẹre họ mwẹ. Wa da ẹre họ mwẹ o, wa ka ehọ, wa ka ehọ, wa da ehọ. Ivbi Ẹdo ni kpa vbe Ẹdo ẹghẹ nẹdẹ, a i kan iran fua. Wa gia si iran kẹgbe, Ẹdo ya khin, Ẹdo ne Esan, Ẹdo ne Ọwan, Ẹdo ne Ora, Ẹdo ne Eka, Ẹdo ne Afẹma, Ẹdo ne Akoko Ẹdo, Ẹdo ne Ivbi Esakọn, Ẹdo ne Urhobo, Ẹdo ne Okpẹ, ehẹn, Ẹdo ne Isẹkiri, Ẹdo ne Uzọn, ivbi Ẹdo na, nọkpa vbe Ẹdo ẹghẹ nẹdẹ, wa ghẹ ghi wan iran fua o, wa gia si iran kẹgbe. Ẹvbo ima na tie Nigeria gha khara kua, ma ni ya vẹ ọ khian do a ẹvbo ọghe ima o, ma Ẹdo ne ẹvbo mwa. Ma ni ya fẹ na talọ na, ọ khian do a Ẹdo ne ẹvbo mwa. A ghẹ ghi wan iran ni kua ni ma miẹn eke na gha ọkpa. Ẹvbo ni kẹre ni ho ne iran do mu ima miẹn ima ẹvbo, ne iran ghẹ sẹtin ima. Wa da họ a? Ide ni rhie unu rre, wa dẹghẹ edẹ, edẹ ya gu uwa guan na, edẹ. Hẹ, vbene ima tie ẹre vbe ebe uyẹngbe ọghe ne iran tie ẹre internet. Uyẹngbe ọghe iran tie ẹre internet. Ma tie ẹre ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, ẹghẹ hia, iran wa vbe da agbọn ọkpa ladian na. Ẹvbo hia mu egbe, iran hia mu egbe, ẹvbo vbe mu egbe. A rẹn de ẹvbo ima na, Nigeria na i khara kua. Ma vbe a mwẹ ne ima gba re 10, ne ima gba re ọkpa. Ẹvbo ni wa sue ne irẹn na hia fẹfẹfẹ. Ọtẹn ima ghe Doctor Pedro Obaseki, ọ vbe gbẹn ladian. Doctor Pedro Obaseki, ẹ i governor nọ rrọọ o, nọ kẹre Doctor Pedro Obaseki, ọ vbe gbẹn ladian, ọ wẹ ima ne Midwest nẹdẹ. Ma ne Midwest nẹdẹ, Ẹdo, Benin, Esan, Ọwan, Afẹma, Ora, Esakọn, Akoko Ẹdo, Eka, Urhobo, Isẹkiri, Isoko, Okpẹ, Uzọn. Ma ne Ẹdo ni wa Ẹdo, ọkpa ma khin, ọkpa ma khin, Ẹdo ọkpa ma khin vbe omuhẹn gha dee, ọkpa ma ye vbe khin vbe ugbughan. Wa gie ima sikẹ gbe. Wa gie ima sikẹ gbe, ọna i gbinna rhunmwuda ọkpa. Emwa eso nian koko oghi ima nẹ do wa fua, iran sẹtin. Ma nẹ do wa kugbe, iran sẹtin. Wa gia kugbe. Emwi ne I ta na ya kpẹ sẹ iyeke orhiọnmwẹ, ya kpẹ sẹ iyeke ọgba, ya kpẹ sẹ iyeke ọvia. Ne ivbi Ẹdo họn. Ma mu otu ọkpa gbọ na tie Ẹdo International Congress. Ẹdo International Congress. Ẹdo eke ne ọ sẹ eke ne ọ rhan mwẹ na tie Akpetie ọghe Ẹdo. Akpetie. Ne ima do gha zẹ unu ọkpa, ne ima do gha zẹ iyo ọkpa, ne ima do gha mwẹ ilẹkẹtin, ne ima do gha mwẹ ilẹkẹtin, ne ima do gha mwẹ ẹrhiọn. Wa họn ra, ne ima do gha mwẹ iyeke. Akugbe, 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 akugbe ghi gualọ na. Ọna ghi ẹghẹ ne a ya wan egbe, ne ọ ghẹ do ghẹ wii, agbọn ghi fian ogbe, agbọn fian ogbe. Iran gua vbọ ghi iran, iran gba mwamwa ghi iran. Eso dẹlẹ ukpokpo, eso dẹlẹ osisi. Ma ma dẹ, ma rẹn mwẹ. Ọkpa ghi nọ, ma vbe a mwẹ ẹkuata ne a ya koko yin. Wa mu oyanghan fua. Wa khama emwa ni rre Ẹdo, ma rinmwian iran, a ye eni Ẹdo rinmwian iran ya fẹ, ne iran mu oyanghan fua. E gọvina mwa, ghe Obaseki, ne ọ ka wẹ gọvina yi ghe Oshiomhole, wa mu oyanghan fua o. Wa mu oyanghan fua. Wa mu oyanghan fua vbe eni Jesu, ma rinmwian uwa, wa mu oyanghan fua. Na kugbe, wa mu agbọn na rhie yi. Wa gie emwa vbe do du ima nẹ do mu. Wa ghẹ gie emwa vbe do du ima nẹ do mu. Ọ ye vbene a miẹn wẹ ima ma dẹghe odẹ, ma ma rẹn ighẹ ọna gha sunu. Wa rhan owa na dẹghe emwi ne ọ da gbẹn ye ẹho. Emwi ọkpa rrọọ ne a ya ẹtin wẹ vbe ọ gberra akugbe. Akugbe. I ma rẹn te iran họn ẹmwẹ ne I ta na, wa ya ne ọ họn ne ọ tama ne ọ ma họn. I ma wẹ na do gbinna. Sokpan a gha mu ọghọghọ vbe irhu te ọ gu ihiẹn. A gha mu ọghọghọ vbe irhu te ọ gu ihiẹn. Ẹ i re ne iran do du ọmwa mu. Iran ye do khian iran nẹ nian. Eke ne u rhirhi la vbe Ẹdo. Eke ne u rhirhi la vbe Ẹdo, ivbi ẹvbo vbe ọ wa miẹn. Ọna ivbi Igbo, ọna ivbi Hausa, ọna ivbi Yoruba. Ivbi Ẹdo na ọmwa vbo, a ghi miẹn egbe vbọ. Ọna ẹ ma o, Ẹdo ẹ ma. Ẹ ma. Iye mwa te Osanobua do gu uwa guan o. Ọnii ma. Ima nẹ do do gha mwa kugbe ọghe ọmwa. Ima do gha zẹ unu ọkpa. Ubẹghe ẹre nian, vbene ẹmwẹ na wegbe sẹ, ọ si ẹre ne oka na, ọ na dẹfua. Rhunmwuda ẹmwẹ na wegbe, ẹmwẹ na ta na. Ne ọ họn ne ọ tama ne ọ ma họn. Ne ọ rre Nigeria, ne ọ rre Austria, ne ọ rre Italy, ne ọ rre Germany, ne ọ rre Russia, ne ọ rre China, ne ọ rre America, ne ọ rre Canada. Wa hia họn ẹmwẹ na. Na si koko. Ẹvbo vbe hia si koko. Ẹdẹgbegbe nọ, iran du iko, iran du iko, iran du iko, iran du iko, iran du iko. Ma do. Ma ne do, ma du iko, vbọzẹ? Vbọzẹ yi? Ẹvbo vbe wan sẹ ma. Ẹvbo vbe wegbe sẹ ma. Ẹvbo vbe fe sẹ ma. Ẹvbo vbe rẹn ebe sẹ ma. Vbọzẹ? Ọ khẹke ne ima vbe a ru ọmwa, ne ima vbe a zẹ iro ne ọ ma. Wa dẹghe mwẹ nian, eke ne I vbe dẹghe ẹre sẹ I vbe ta na. I ye politician, I ye emwa oseghe ẹbọ ma wẹ, iro na do rhie ebe ye mwẹ ẹkpẹti vbe zẹ ikhuẹrhẹ. Ọ mu odẹ fua! Ẹ i rriọ, ẹ i ọghọ ni, ẹ i ọghọ rhiẹnrhiẹn vbe ukpẹ. Ẹ i ọghọ rhiẹnrhiẹn vbe ukpẹ. Oyeye o, oyeye, na doghe o, na doghe. Ta! Ta! Ẹmwẹ agbọn ya ta na. Ẹmwẹ agbọn. Ma ne do, ma deghẹ odieke. Ma okaro. Ne a ka miẹn ke do miẹn Nigeria. Ma oka ne a ka miẹn ke do miẹn Nigeria. Da do tu, da do tu, ọghẹ do, eke ne uwa rhirhi gha ye, wa si koko, ne uwa ziro. Ọmwa ọkpa ghẹ kha wẹ wa ghẹ zẹ yọ re, imẹ emwi ni gualọ obọ ọmwa ẹkọ ọmwa ni gu ta ẹmwẹ na. Ọghe na ba kha, ọghe na zẹ yọ ni, vbọzẹ yi, Osanobua ọ ghi ma ya. Wa ta vberriọ, Osanobua ọ vbe họn ẹmwẹ ne u tae. Okiekie ya rre ye erhan ọghe ogbo dọnmwẹ uwa. Mẹ i re ogbo, ovbi Ẹdo khin. Kobe ra kobe iye. Ọghe ọmwa gha rrie, ọghe ọmwa gha rrie, ọghe evbi ẹvbo ọ da, ẹ i mẹ ye na. Wa họn a, ma mu ikẹ Ẹdo gbọ, Edo International Congress. Ne ima do gha zẹ ọkpa. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Ẹhẹn, Augustina Iyare, ọ wẹ irẹn, emwi ne I ta na, ọ wẹ irẹn tama ivbi Ẹdo hia, uwẹ ẹse, u na tama ivbi Ẹdo hia. Erha ima hia ye, erha ima hia ye, wa ha tama ivbi Ẹdo, ne ima rẹn ne egbe ima, ne ima rẹn ne egbe ima. Erha holo, ne ima ne do gha rẹn ne egbe ima, ke Ẹdo ke Esan ke Ọwan ke Etsako, Ẹdo ma hia khin. Ọmwa rhọkpa i ghi rhe egbe wan ne ima, wa guẹn so iwa ru. Ọmwa rhọkpa i ghi rhe egbe wan ne ima ne do. Ọ sa vberriọ o, Ẹdo ọkpa ma khin. Ẹghẹ ne a ma na rẹn sẹ ọ gberra, ẹghẹ na nian ima ghi rẹn sẹ, ma rẹn do. Ima ghi rẹn sẹ. Eba mwa ye ke Kaduna do tama ima ne do gualọ a. Eba mwa ye ke Port Harcourt rre do tama ima ne do na gualọ a. Otọ ima te ọ ya sẹ Port Harcourt ẹghẹ ne do, otọ ima ne do. Ọ ya sẹ Ghana, otọ ima ne do. Erriọ nọ, ọ ya sẹ Ekiti. Eko na ghi dia Lagos, ma ghi yan rẹn. Vbọzẹ ne ima na mu emwi hia fua, ọna ọre, ọna ọre, a wa sẹ emwi hia. Erriọ ma nọ, erriọ ma nọ. Ma keghi tutu enikaro, tutu enikaro, tutu enikaro. Enikaro, iran dẹghe vbene ima ye iye kakabọ mu emwi hẹ. Gee! Gee! Enikaro, iran dẹghe vbene ima ye iye kakabọ mu emwi hẹ. Oko mwẹ, vbene ẹdẹ gbe sẹ na, ma nẹ do, ma zẹ iyo ne egbe ima. Ne ima zẹ iyo ne egbe ima. A ma miẹn emwi ru, a si koko na gbe wọ bọ, na gbe wẹ bọ, ne ọ họn vbe gbe wẹ bọ wẹ iran na, a i yin iran, a i yin iran. I, ma rẹn olotu, ma rẹn ne ọ kharo ne ima, ma rẹn ne ọ guan ne ima, ma mwẹ ẹguae, ẹvbo ni kẹ iran mwẹ ẹguae, vbene ima mwẹ ọnrẹn. A miẹn ẹvbo ne ọdiọn wẹ ye, a miẹn ẹvbo ne enogie ye, enogie ye. Ẹdo, wa mu egbe o, wa mu egbe, ẹ i gbinna khare. Okay. Augustine Iyare, ọ vbe gbẹn ebe rre, ọ wẹ ne ima vbe do a mwẹ WhatsApp group, na do a mwẹ WhatsApp group, na miẹn wẹ ẹvbo hia do a gbẹnnẹ emwi yọ, ọ ma họn vberriọ. Ya mu, ya gbọn WhatsApp group, ne ẹvbo hia do a gbẹnnẹ emwi yi, na miẹn eke na dẹghe egbe vbọ, na miẹn eke na guan kugbe, na miẹn eke na zẹ iyo kugbe, na miẹn eke na si rriọ ọkpa, na miẹn eke na ta ẹmwẹ ọkpa, na miẹn eke na viẹ ibiẹ ye urhoma. Ẹdo mẹ zẹ na. Ihin. Ẹghẹ ne a ma na ke emwi ye emwi, ọ gberra nẹ o. Ọ gberra nẹ. Imẹ ghi kpaegbe, I na wẹ ne uwa hia kpaegbe. Na do mu ọghẹ do sọe. Na do mu ọghẹ do sọe. Ẹ i tama tama. Ẹ i na bata. Ẹ ọ gha ke iyẹyẹ. Iya. Emwa ne ọ rre agbọn, ne ọ rre ẹvbo, iran sue dẹ, iran ma ye sẹ ne ọ tie iko. A? Wẹ, ma ya fẹ ne I ye ẹvbo ebo, ke ne ọ ma ye ẹvbo ebo, ma ya fẹ wan. Ma ya fẹ wan. Ẹwaẹn bẹ do ku. Deghẹ ne ọ zẹ yi. Ma ne do ma sẹ ne ọ gha re ẹvbo ọghe ima na tie nation ọghe ima. Ẹ ma ka khin, ebo ke do wan ne ima. Iya. Te, quote me anywhere. Ma ne do, ẹvbo ọghe obọ ima ma ka khin. We were a nation of our own. Iran ni kẹdẹ tie egbe iran nation, tie egbe iran nation. Iran ma ka ọre, ma ne do ka ọre. Ẹghẹ ne ebo na rhie Ẹdo, ẹ to ọ yin iran nua. Vbene a wa ya ma mwẹ emwi hia hẹ, erha mẹ. Iran ghi kpakpakpa va, ọ suẹ mẹ, ọ sẹ ghẹ, ọ fiangọn, fiangọn ebo vbe vbọ nia. Ee, ukpesẹ okpọnba nọ, ọ fiangọn ebo vbe vbọ nia. Vberriọ, vberriọ, ọ na yin iran nua. Ne ima ye emwi ọghe ima ya khian ọghe ima, ẹ a ta na. Ẹ a ta na. Deghẹ emwi na sunu, usẹ mwẹ ke ne uwa lẹsẹ ovbi Ẹdo khin. Ẹ ne uwẹ ọ ma kan ruẹn, ọ kan ruẹn. Ọ ma kan ruẹn, bọzẹ ne ọ ma na kan ruẹn. Do ovbi Ẹdo ọkpa ne ọ ma kan. Do ovbi Ẹdo ọkpa ne ọ ma kan. A wẹ okuo ma rre, a wẹ Nigeria ma khara kua. Ọ wẹ ye kẹkẹ ne ima nẹ do to kugbe, ne ima ye vbe amwẹ khọkpa, ne ima vbe te ne egbe mwa, ma vbe zagbọn ne ọ ma ima nẹ do. Ọ ye vbe kẹkẹ. Igbinna igbinna ma wẹ na gbinna. Deghẹ Nigeria ma khara, ọ ye vbe kẹkẹ ne ima nẹ do vbe si koko, ne ima vbe kha unu ima, ne ima vbe ku emwi ne a ya dọlọ ẹvbo mwa yi. A wa sẹ ẹvbo mwa ya vberriọ, ne ọ khọn rhirhi rre, iran ya khian ọghe iran, ne ọ rhirhi rre, ọ viọ ne ọ viọ ọkpa, ne ọ rhirhi rre, ọ viọ ne ọ viọ ọkpa. Eke ne iran ni kẹ la ya dalẹ ẹvbo iran yi na do khian ukpẹvbo, ma nẹ do, ima vbe rẹn do ya sẹ evba. De obebọ nọ, ma vbe ya sẹ evba. Oko mwẹ, bọzẹ yi. Ivbi Ẹdo ni tie ebe, ni ye master degree, bachelor's degree, PhD, ehia rre ẹvbo, wa da họ. Ghẹ fi ehọ ba ma họn, ghẹ fi ehọ ba ma họn. U fẹko. A gualọ wẹ, orhiọn ọkpa bi ma, orhiọn ọkpa bi ma. Ẹ ne ima họn wẹ, amẹ mu Ẹdo, ọ wa sẹ Ẹdo, amẹ ameke la, amẹ mu Ẹdo, mẹ tie ẹre, evbe yan ko wan. Ii, amẹ wa mu Ẹdo, ọnii ye ba wẹ, ọ ma kan wẹ. Deghẹ ima ma ru emwi ọvbehe, ma gha zio ne ima vbe gie uhunmwu gie emwa ne ọ khẹke ne ọ ru emwi, a gha wa ra. Emwi ne ọ sunu ẹghẹ nẹdẹ, ọ ye sunu vbe Ẹdo. Vbọzẹ yi? Vbọzẹ? Agbọn nẹdẹ ye na. Oko, wa kha ma tama uwa o, ne iran Osanobua bẹghe, I tama uwa. I tama uwa. I tama uwa, oko ke, ọkpoka ọghe Osanobua yọ, ya tama uwa. Ẹ i tama, ọ rhie ne ukpẹ. Vbe I kan mwẹ kan, ọ rhie ne ukpẹ. Ọna, do ku nẹ, ku mẹ ya gbe, a ta na, ẹ o. Ẹ o. Ẹmwẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn, ẹmwẹ agbọn, ẹ a guan kan na. Edo International Congress. Ma mu ẹgbọ nẹ, ọghe okpia kevbe okhuo, ọ ghi ma hia fẹfẹfẹ. Ikpọnmwẹ Osanobua, I gia gbe ikpọnmwẹ Osanobua, wa hia bo khian o. A ta ẹfo nẹ, a ta ẹfo ẹdọkpa. Wa hia ne ọ rre ẹre na, iye eha i nọ, uyi Osanobua, ẹre na ẹvbo i rre bun sẹ, ọkpa yan iye eha. Ikpọnmwẹ Osanobua. Vbene a ta ẹre na, u ya piọn ẹre ne a tie ebo tie share, ne iran gbẹn ọyunnuan egbe na. Share. U piọn ẹre, wẹ i piọn ẹre, ne ọ họn ya tama ne ọ ma họn, ọ vẹ ku unu ota agbọn hia. 64, 65, ne ọ họn ya tama ne ọ ma họn. Honest, ọ bo khian. Ọ rhie odukhun, rhie odukhun. Akpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ nẹ. Akpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ nẹ. Iran ne ọ ma he rre ẹdẹ, ekhara ọghe Ẹdo a ru ẹre na. Du ma he rre ẹdẹ, u ghẹ ekhara ọghe Ẹdo. Ebe ne a na tie ne a na ya ru ekhara na, ọre ẹdẹ ọkpa ma khin. Ẹdẹ ọkpa ma khin. U gualọ ebe na ne u ya dọe, ẹ i tọ vbe ghan gbe. Ẹ i tọ vbe ghan gbe. Igho ne ọ ma sa ya si koko, ne ọ ma sa ya si siga. Igho ne ọ ma sa da ayọn, a wẹ ne a ya dọ. Ekhara ọghe Ẹdo. Ebe ni ọre ebe na tie ẹdẹ ọkpa ma khin. Ẹ i ma tie ẹre na. Ẹgbe ne ọ gie isẹn, chapter 5, ẹgbe ne ọ gie isẹn, a rre ne ọ zinian, a rre ne ọ zinian ọghe Ẹdo. Rooted in traditions. Edo culture is rooted in traditions. Emwi ne ima ru ẹre na, a sẹtin te hia. I kha mwẹ, I kha yan ẹvbo, I kha yan ẹvbo ọghe Ẹdo, ọmọ ne ọba, Okoyo, Enigie, ne ọ kha yan Ẹdo. Vbene ima mwamwa enu wẹ gha dee. Ẹmwẹ ọgbọn ne ima ru ẹre na, ẹmwẹ ọgbọn ne ima ru ẹre na, iwu na sẹ ye egbe. Ẹmwata ọghe etẹbitẹ, emwi na gia beghe. Ihan egbe ọghe ban, ukpọn mose ne ima yọ, ne a na ban, ọnii ihan egbe ọghe ban. Ugiọmọ, ceremony ọghe ọmọ ne ima nẹ do ru, eni ima ru ẹre na. Erriọ wa nọ, a na khin idaho, ẹhẹn, a i sẹ Osa idaho, idaho, ko yọ, erriọ wa nọ, ọ be vba ru, a gha gbẹnnẹ rre vberriọ. Ẹhẹn, uwẹ ẹse, uwẹ ẹse, ọ te ima ya rre, ọ wẹ na rere kie ghe WhatsApp ni, na gbe khian miẹn na gbẹnnẹ emwi yọ. Ma miẹn na gbẹnnẹ emwi yọ. Etu Osanobua ya winna yan ẹre na, ẹre na. WhatsApp ọghe ima nẹ do, ọghe Facebook na. Ma hia fẹ a gbẹnnẹ emwi yọ. Emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn. Ẹhẹn, uwẹ ẹse. A filẹ ye ekpokpo, ekpokpo, ẹhẹn. Ọ wa filẹ ye odukhun na dẹghe. Ẹhẹn. Amwẹ ọmọ, wẹ, Roslyn, a gha rre ẹse, ọbokhian. Yes, akpitan ye ọbokhian. Itu uwa hia o. Ẹmwẹ ne ima ka ta ẹkpẹsẹ vbe nian na. Emwi ne ọ siẹ ne ọ na kpẹẹ na, wẹ iho ni tama uwa wẹ, emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo ima ne Nigeria, a ma rẹn eke ne a ghi rrie vbọ. A ma rẹn eke ne a ghi rrie vbọ, iho ni tama Ẹdo hia, ne Ẹdo kugbe, ne Ẹdo kugbe, a kugbe erriọ lọghọ a. Erriọ a kugbe lọghọ a, emwi ne a ma sẹtin, emwi ne a ma miẹn ẹdẹ nọ a, emwi ne a sẹtin ru nọ a. Ẹn? Vbọzẹ ima na sẹtin kugbe? Vbọ siẹ? Ima vbe ke sẹtin kugbe. Uwẹ ẹse, uwẹ ẹse. Kizo Lala, uwẹ ẹse, Isọkẹn, Idẹhẹn, uwẹ ẹse. Wa hia uwẹ ẹse. Wa rre vbenian na, na bun. Emwi ne iran tie uho ọghe ọkpọta, ne iran tie YouTube, YouTube, a khian, a rhie YouTube ya gualọ eke na, wẹ piọn ehia na ladian, u vbe gualọ Bishop Aghahowa, Bishop Aghahowa ministry, u gualọ vbọ. Wa miẹn wa, emwi ne ima wa ru ya, kene ukpo wa dee hia ladian ye yọ. U piọn emwi ne iran tie subscribe, u piọn rẹn, na miẹn eke na rẹn ghẹ ẹvbo ni bun, emwi na yọ ran. Subscribe, a ye subscribe kha wẹ, emwi na ọ ye ruẹ. A i yi igho subscribe. Iran ma wẹ ne uwa sa yọ. Wẹ i piọn rẹn. Dia wẹ ne u gbẹn ni yọ, wẹ vbe gbẹn yọ. Ne ebo wa kae, ebo kae, ebo yan uyẹn egbe na, iran kae, inu vbo ne ọ ghẹ ẹre. Ẹhẹn. Ma bun yọ, bun yọ, bun yọ, ọ vbe a ye ẹbo. Ẹ ne ọ ye vbe wẹ, a miẹn ọmwa ne ọ ghẹ ẹre ghe emwi na na. Ẹo, ima la gu egbe guan. Ẹhẹn, uwẹ ẹse, u yọ ọghe Osa, wẹ irẹn piọn rẹn nẹ, u tama ẹre, uwẹ ẹse, u piọn rẹn nẹ, wa piọn rẹn, ivbuẹ, emeva ne u mwẹ, emeha ne u mwẹ, emini ne u mwẹ, u vbe khama iran ne iran piọn rẹn, ne ọ miẹn eke na bun, ọ tue, ọ sẹ ruẹ, wẹ ne ọ vbe piọn rẹn, ne ọ miẹn eke na bun, orhuan ruẹn, wẹ ne iran hia piọn rẹn, ke ni rre Ẹdo, emwa ni rre Ẹdo ọkpa na piọn rẹn, ẹ i te ohan hia mu ebo. Emwa ni rre Ẹdo na piọn rẹn. Ẹ te ohan hia mu ebo. Vbọzẹ ẹre na na vbe yi urhiẹ ẹdẹ vbe gha ta, a vbe gha rinmwian ọmwa. Iya, iya, ẹ i rriọ o. Wa hia tan, wa piọn rẹn, wa khama ọmwa ne ọ ma, ne u ma họn ne ọ piọn rẹn. Ọ piọn share, ọ vbe ya piọn subscribe. Erriọ nọ. Emwi eso rrọọ ne ima ma mwa na ma he tama uwa o. A i tin te hia dọkpa. Kevbe a fi oduzọle, oduzọle eva ye, a gha te emwi ọgbọn ne ima ma mwa. Ẹn, erriọ nọ. Erriọ nọ. Ẹwaẹn bẹdẹ oku. Ima hia fa gha mwẹ ẹwaẹn o, isẹ. Ima gha mwẹ evbare, isẹ. Ima gha mwẹ igho, isẹ. Ima gha fe, isẹ. Wa gha biẹlẹ ba emọ o. Wa gha biẹlẹ emọ ba emọ. Ẹ gie ohan muẹn, wẹ wa ya koko iran, a miẹn, evbare vbe gbọmwa, ohan mwẹ vbe gbọmwa. Ẹghẹ ne ẹdẹ ne ima na biẹlẹ ọla nẹ, ẹvbo ni bun na, ẹvbo vbe na do bun sẹ ima, obọ erha kevbe ovbi iye. Iya, iya. Emwi na wa gbẹn na ya fẹ, a biẹlẹ ni, ọnii okaro ne Osanobua gie ima re, erriọ rre Bible. A gha biẹlẹ ni, ọnii okaro vbọ. Emwi na ma ya tie ebe, ya sẹ ẹvbo ebo, ọnii rre Bible. Ẹ na ya gbugbo sẹ Calabar, ọnii rre Bible. Na ya do ẹki sẹ Ọgbẹsẹ, ọnii rre Bible. Ọ wẹ na biẹlẹ, ọnii ọ rre Bible. Wa gie ima sẹ na wẹ na ru, wa na ya ru na ma gie ọmwa re. Ẹvbo vbe bun sẹ ima gbe. Iran bun sẹ ima gbe. Vbọ ghi zẹ ne ima na ye zẹ nẹ? Awa! Awa o! Awa wa! Iye ẹvbo ne ọ vuọn do ni, ne ke ẹvbo vbe rre ni, uhọ biẹlẹ iran. Erha iran mwẹ miẹn iweva, erha iran mwẹ miẹn ukezugie. Ma vbe a mwẹ ọnrẹn, ohanmwẹ gbele iran. Okiekie ya rẹn emwi ne a ya kọn. A biẹ ọkpa sẹ, a biẹ eva sẹ, bọ, a khama ọghọ sẹ, bọ na sẹ. Ọ wẹ a miẹn emwi ne a ya koko iran. Ẹghẹ ne ẹdẹ ni khin, ima ghi rẹn nian wẹ emwi ne a ya koko ọmọ, ọ gba erhan gba rri. Ọ gba erhan gba rri. Emwi ne ima ya koko ọmọ eha, ọ sẹ ya koko ọmọ eha, oghe nọ ra. Inọ wa ta, wa ni ivbi Ẹdo. Owa ne uwa ye, ekẹghe ne uwa ye, ẹvbo kẹvbo ne uwa rhirhi gha ye. Te ẹmwata ne u mu ẹmwẹ. Te ẹmwata ne u mu ẹmwẹ. Ẹdẹgbegbe ne uwẹ ya le evbare, ẹ i te uwẹ rhie ẹkẹ. Ne a ya mu fua. Ohoghe nọ ra, ma nẹ do a rhie evbare, a miẹn ne a ya mu fua. Inu ima vbe uwẹ do a na rhie evbare, a rhie na wa lele ọkpan lele uwa wa, evbare ni wa fo. Inu nọ. Iye erha mwẹ, ẹ ye vberriọ, uwu erha mwẹ o. A ghẹ i rriọ, ọ i dekẹre, ne ọ dekẹre, ọ i sa rhie evbare. Ẹdẹ egbe, ọ mu igho, ọ do mu igho, a ya mu fua. Ema nọ o, ẹba nọ o, izẹ nọ o, iyan nọ o, ọghẹdẹ nọ o, akasan nọ o, okuọka nọ o, ẹlubọ nọ o, emwikemwi ne ọ rhirhi khin, erha ima nẹ do ya le. Ma ghẹ i ye, a zẹ iyan obọ zẹ iyan owẹ, ne ọ kẹ a ya mu fua. Ne ọ kẹ ne a ya mu fua ni, ọ khẹke ne ima ya koko emọ eha ọvbehe. Emọ eha ọvbehe. Ne ọ biẹ eha nẹ, wẹ ne ọ biẹ eha ọvbehe ba ẹre. Ne ọ biẹ enẹ nẹ, wẹ ne ọ biẹ enẹ ọvbehe ba ẹre. Ne ọ biẹ eva, wẹ ne ọ biẹ eva ọvbehe ba ẹre. Ne ọ biẹ ehan, wẹ ne ọ biẹ ehan ọvbehe ba ẹre. Emwi ne a ya koko ẹre Osanobua rere. A ma iran iwobọ. A ma iran emwi. Egbe ọvbokhan a ke ru iwobọ. Ohanmwẹ na gbọmwa, a rha a do yi. Erriọ agbọn na lọghọ na yan. Erriọ agbọn na lọghọ na yan. Vbene a ya ma ma emwi, wa ya ma ma emwi, emọ emwi vberriọ. Agbọn i vbe ma iran. Iran i vbe rẹn emwi ne a wa dia gbe. Ebe te ọ khẹke na wọ ẹre. Ne ọ ma vbe sẹtin ru ebe, ọ vbe gua ru emwi obọ, emwi ne a ye obọ ru. Ẹki ọdo ra. Ẹn? Ne ọ sẹ ukpọn nọ ra. Ne a na miẹn ighẹ ma hia sẹ ukpọn, emwi Yoruba, a mu gie nọ sẹ. Ẹwu ni yọ na, Ẹdo na sẹ. A zẹ gualọ ovbi Ẹdo ne ọ sẹ ukpọn, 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 a ma miẹn, a ma miẹn, a ma miẹn. A na ya mu ovbi ẹvbo vbe nọ sẹ, a i gha rinmwian ne ọ ma ku sẹ. Iwinna gberhan gbirri. Vbe Ẹdo vbe a kha na? Uwu ọkhọrọ vba. Uwu Ẹdo vbe a kha na, a ma miẹn ovbi Ẹdo ne ọ sẹ ukpọn. A na mu gie ovbi ẹvbo vbe. Ẹdẹ eha di sa na do gbe a rre, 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 rre. A na do a rinmwian nọ sẹ, ọ ma wa vbe ma fo, a i dọgbe vbe do a dọlọ yi. Igho rhẹnrhẹn a re. Ne I vbe sẹ vbe ebo dian, erriọ vbe nọ. A ma vbe miẹn ovbi Ẹdo ne ọ sẹ ukpọn, de ke nọ ni khin. A na vbe a gualọ ovbi ẹvbo vbe. Ovbi ẹvbo vbe na vbe mu ukpọn na sẹ na. Igho ne a yọ, igho ne a sẹ ukpọn ni, $120. Ne a ya sẹ ukpọn ni, $150. Ọ wẹ ọmọ sẹ egbe, ma miẹn vbene a do hẹ, erriọ gele nọ. Ọ da wan. O, ma i wẹ iwinna, vbọzẹ? Ma ni rre ẹvbo ebo, ma si koko o, ma si koko ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, vbene I guan na. Ma ni rre ẹvbo ebo, ma si koko a rhie eha, a vbe miẹn rhie isẹn, a vbe miẹn rhie iyọn. Ma si koko ne a ya mu ẹki gbọ, ẹki kẹki. Wa họn a? Ẹdo iran ke tie rre na o. I gu uwa guan nẹ, I gu uwa guan nẹ ẹghẹ na. Ọ vbe khian iyakhuẹ. Ẹdẹ Friday. Ẹdẹ Friday ma i vbe guan. Osanobua ne ọ deba uwa. Osanobua ne ọ rhie ẹwaẹn ne ima. Osanobua ne ọ rhie ẹtin ne ima. Osanobua ne ọ rhie igho ne ima. Osanobua ne ọ rhie efe ne ima. Ma vbe mu egbe, ma ya ye obọ da yi, ma ya dọlọ yi. Ma ya si koko, ma ya kugbe, ma ya miẹn ẹwaẹn. Ivbi Ẹdo hia fẹ, wa mu ẹki uwa gbọ, mu ẹki uwa gbọ, ẹgiẹgiẹ, ẹgiẹgiẹ, ukpo na te gba, ivbi Ẹdo hia fẹ mu ẹki iran gbọ. Ẹki na mu ugbo a ghi gu ina na. Ne ọ tie ebe wẹ ne ọ tie ebe, ne ọ ma vbe tie ebe, ne ọ ma vbe ye ẹvbo ebo, ọ vbe mu ẹki gbọ, ọ vbe ya ye obọ mu, a vbe ya dẹghe emwi ne ọ ru vbe ẹdẹ gbe. Iya, ivbi ẹvbo vbe do wa, wa iba ọghe erha ima, iran do wa iyoko ọghe ima, iran do wa ẹki ọghe ima, iran do viọ emwi iran khian, iran viọ lele Ẹdo ya vẹ, obọ na, obọ na, obọ erha ọmwa, obọ iye ọmwa, emwi ne iran khian, wana, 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 wana. Ivbi Ẹdo vbo? Ivbi Ẹdo vbo? Eke ne iran ni na dẹ, a khian ne ima nẹ do vbọ. A khian ne ima nẹ do vbọ. Ẹvbo ẹki ghi ma, ẹki ghi move. Ẹvbo ọvbehe keghi duẹ. Ẹvbo ọvbehe keghi duẹ. Ẹvbo ọvbehe keghi duẹ. Ọ sẹ egbe ima wẹ ẹ move, ẹ ima, ẹmwata. Wa ghẹ toho ghe. Wa ghẹ toho ghe, emwi ne a yan agbọn ma, ne ọ ma, ne a yan agbọn ma hia fẹfẹfẹ, Osanobua yi, ọ ya wu ima nẹ do nẹ. Osanobua ya wu ima nẹ do nẹ. Emwa ne ọ wọn otọ vbene ima nẹ do mwẹ, ẹrọ, gie ima mwẹ. Emwa vbe ne ọ wọn otọ vbene ima nẹ do mwẹ. Emwa vbe ne ọ wọn otọ vbene ima nẹ do mwẹ. Otọ ne ọ di iyeke orhiọnmwọ, ọ sẹ ne ọ rre state ọghe ẹvbo ọvbehe ya fẹ. Ma ma mẹ, ma ma mẹ. A la koko, a la sẹ ẹvbo ebo, a la gelegele, a la sẹ ẹvbo ebo. Ẹvbo hia wọn egbe, egbe ọre vberriọ. Ọ ghi dian siẹn. Ma ma vbe vbọ ni, Osanobua wẹ ne ima. Osanobua wẹ ne ima. Eke na rhie emwi kọ vbe otọ Ẹdo, ọ zọ. Ede ebo tie fertilizer, okiekie na, iran da mu ọnii rre. E fertilizer a ma ya gbugbo ne imẹ ya wan. Eyi, e fertilizer a ma ya gbugbo ne erha imẹ ya gbugbo ya khobọ obọ ya kẹga. Emwi ne ọ ye ẹvbo ẹvbo. A miẹn eke ne a na ke emwi ye otọ vbe otọ Ẹdo ne na zọ, ne na ma. Wa ghẹ gbe Osanobua kan. Wa ghẹ gbe Osanobua kan. Wa ghẹ mu oghe ba Osanobua. Rhunmwuda ọ rhie agbọn ne ọ maa ne ima, ọ rhie otọ ne ima, ọ rhie amẹ ne ima. A miẹn eke ne ovẹn na yin sẹ otọ vbe otọ Ẹdo. A miẹn eke ne otọ na gbe ohio vbe otọ Ẹdo. A miẹn eke ne ato ne ọ giẹn emwi wan, ẹ i rre otọ Ẹdo. Vbọ ghi zẹ? Ivbi Ẹdo wa mu unu wan, ọ wa mu unu wan, ọ wa mu unu wan, ọ wa mu unu wan. Iya! Iwẹ, iya! Vbọ zẹ? Ma hia lẹ kpa vbe owa, ne ọ miẹn vbe owa imama. Iya! Wa ghẹ toho ghe, wa ghẹ toho ghe, ne ọ miẹn vbe owa ba ẹmwẹ owa, ne ọ miẹn vbe owa ba oghian rẹ vbe ghi ima. Wa zio. De ẹvbo ebo ma ye emwi ne ọ ma miẹn, ne ọ ma ne ọ rre ẹvbo ebo, wa rhie gha rrie owa, ẹgiẹgiẹ, wa rhie gha rrie owa, ne ọ ya suẹn vbe owa, u vbe tie ivbi Ẹdo, ivbi ẹgbẹe ruẹ, ivbi etuẹn, wa zio, wa koko zio. Wa ne egbe gha zio, ọmwa ghẹ vbe muẹn rhia, ọmwa ghẹ vbe muẹn rhia, wa ne egbe gha zio, wa na mu ẹki gbọ, ọmwa ghẹ muẹn rhia wẹ te irẹn mwẹ wẹn, irẹn fian wẹn gbe, irẹn zi, irẹn fian, fian wẹn ogbe, ne ọ muẹn rhia. Wa ni rre owa, ẹ i ne etuẹn ni rre ẹvbo ebo rre, a wa do du ẹki, a na mu igho rre, ne a ya du ẹki, a suẹn ẹki ọkpa do, ẹ i ne uwẹ muẹn rhia, uwẹ ẹtin a mu rre, ọ wẹ, wẹ a mu gie. Gee! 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 Etuẹn ni rre ẹvbo ebo, iran rhie mu egbe eva rrie ẹkpe eha egbe nẹ, a wẹ ne a ya suẹn ẹki a do. Ẹgbẹe rhu, ẹgbẹe rhu. Wa ni rre do, wa ghẹ ẹgbẹe rhu. Vbene a ya gualọ igho vbe ẹvbo ebo, wa miẹn, u tama ẹvbo ebo, u ghi yo. U ghi ye ẹvbo ebo. Wẹ na miẹn otọ vbene a ya gualọ igho vbe ẹvbo ebo, vbene ọ ye. Ma gua rra, ma gua do yi. Emwa na gualọ igho ẹmwata. A te miẹn vbe ẹvbo ebo, erriọ enian nọ, vbene I rre emwa na rua gu uwa guan na, Osa ne ọ rre imẹ ru, Osa ne ọ ya ye sukuru bezi khuẹrhẹ, ibiri, ibiri. A gu ebo sinmwi egbe vbe ẹvbo ebo. Igho na khuan uki idegba, a te rhie ẹre nuẹn, iran wa viọ vbọ, ne iran wa viọ vbọ. Ne uhi wẹ ne iran viọ na, rhie ba wẹ ne iran viọ vbọ. Ọ kpọlọ sẹ ne a hia rhie gie uwẹ. Ne a hia rhie gie uwẹ ni, owẹ hia gha fẹko tete, tete, a rhie a rrie Ẹdo, a rhie a rrie nọkpa, a de uki idegba fo. Ọ fo. Erriọ nọ ma ẹvbo ebo. U ya winna iwinna eva, u ya winna iwinna eha. A miẹn eke na winna iwinna ọkpa, winna iwinna ọkpa, iwinna ọkpa ma sẹ. Iwinna ọkpa ma sẹ. Iwinna ọkpa ma sẹ uwẹ lo. Ọ na ke iwinna ọkpa rre, ẹgoge ne u ke iwinna ọkpa rre, u do tota rre rhie owẹ yan wẹ, u vbe rhie owẹ yan wẹ, u vbe a tie Daily Times, u vbe a tie Observer, a tie Daily Times. Erriọ ma nọ, de ke ọ ni khin? De ke ne ọ ni khin? Wẹ gha hẹn vbene ẹvbo ebo ye, u lẹ. Ne ọ hẹn oya ne ọ rre ẹvbo ebo, ọ ma lẹ, u wọ khia ẹre. Ebe ne te na gbẹnnẹ gu mwẹ ke do rre, ebe ne iran gha rhie ẹre rre, I wa dẹghe ẹre, I wa dẹghe ẹre yọnyọnyọn, I wa dẹghe ẹre sẹsẹsẹ, mẹ miẹn ẹghẹ ya tie ẹre. I wa khuẹ ya tie ẹre. I wa ya khuẹ ya tie ẹre. Eso rrọọ, ọ te khọn mwẹ ne I tie wẹ, I ma miẹn ẹghẹ ya vbiẹ, I miẹn ẹghẹ ne a ya tie lẹta. Iwinna lẹta mẹ ye na. Ya giẹgiẹ vbe vbiẹ, banbanna dẹ vbe gbe nẹ. I mu ebe na gbẹn ke do rre, I mu fi ọkẹn gua. Rhunmwuda I ma miẹn ẹghẹ ya vbiẹ. Erriọ ẹvbo ebo ye. A vbiẹ miẹn igho vbọ. A vbiẹ miẹn igho vbe ẹvbo ebo. U na miẹn ọtuẹn, ọtuẹn wẹ ne u ya do otọ khẹ rẹn, a wẹ ne u ya de imoto ne u miẹn fi, ẹvbo taxi ne u miẹn fi, ẹgbẹrhu, ẹgbẹrhu, u gha gbẹrhu, u gha yabọ, a yabọ rrọọ ne u yeye. U gha gbẹrhu, ọ na rhie igho ne u ya do eki, u gha gbẹrhu, u gha yabọ. Bẹghe ẹre. Rhunmwuda ne irẹn miẹn esi koko, irẹn ma tọghe ne egbe irẹn, ọghe uwẹ ne ọ rre owa, ẹ i afianma fi irẹn. Ọghe uwẹ ne ọ rre owa, vbene uwa ya re, vbene uwa ya miẹn hẹ, a wa miẹn emwi rhọkpa vbe Nigeria, a wa miẹn evbare vbe Nigeria, a wa evbare ghan gbe vbe Nigeria. Ma ni rre ẹvbo ebo, ma gha mu ẹmwẹ uwa o. Hi, o, ọsẹ mẹ. Etẹn mwẹ ya, o, ọsẹ mẹ. Erha mwẹ, o, ọsẹ mẹ. O, iye mwẹ, o, ọsẹ mẹ. Vbe a ye ẹvbo na hẹ? Igho a i labọ, Osa ne ọ rhurhu, u ma he hae, u do giẹgiẹ gua gualọ, ọghe dede, ọghe ediọnmwa, a giẹgiẹ gualọ na rhie nẹ, na rhie gie baba, na rhie gie baba, na rhie gie otọmwa. Iran wẹ iran ma mwẹ evbare, iran wẹ iran mwẹ evbare, giẹgiẹ, na giẹgiẹ rhie gie, a gha fiẹ kugbe, a miẹn ne ọ rhie Ẹdo, a rhie ne iran rhie gie. A miẹn rhie ne iran rhie gie. Ẹghẹ ne ọ ya sẹ uwẹ obọ, wẹ ohan ghi wẹ ya sẹ siga. Igho na rhie ke ẹvbo ebo gi wẹ, wẹ ya de siga, wẹ u gbe erhẹn yọ, wẹ i gha siẹ. Ah? I wẹ, ah? Ne ọ koko igho ni gi wẹ, ohan ye sẹ siga. Vbe ọ ye kede, erriọ ma nọ, a filẹ kua. Ne ọ rhie igho gie uwẹ, ohẹn gie irẹn sẹ siga gha rria na. A ma filẹ kua. Wẹ i wẹ miẹn igho ne ọ ke ẹvbo ebo rre, ẹki a wẹ ne u ya do, ẹ i winna ẹki wẹ ebo, wẹ gha si orhiọn ya wa si siga. A wẹ ovbi ẹre rre ẹvbo ebo, ọ sẹ siga. A wẹ ọtiọnrẹn rre ẹvbo ebo, ọ sẹ siga. Iya. I wẹ, iya. I wẹ, iya. Ọtuẹn viọ igho nuẹn, ne u ya mu agbọn hẹn, ne u ghẹghẹ itue panpanpan, ne u ghẹ ikhian ne ọ ho khian, ẹre ne u ya sẹ siga, ne uwẹ ọ ye erriọ vbe rre, uwẹ iran mwẹ vbe ẹvbo ebo, a khama iran mwẹ. Wẹ rre, wẹ miẹn eke ne ọ yeghe nẹ ni igho, ne uwẹ ma mẹ re. Emwi ne ọ wa kpokpo ima nẹ do, ọ bun gbe o. Ma ghi miẹn wẹn. Ma ghi miẹn wẹn. Vbe eni Jesu Kristi ne ovbi Osanobua, ma ghi miẹn wẹn. Ne ima gha ru emwi vbene ọ ye, ne ima gha ta ẹmwata ma gbe, ne ima koko dọlọ agbọn yi ne ọ mieke na gie ima yin, ne ima koko dọlọ agbọn yi ne ọ mieke na gie ima yin. Wa gie ima gha mwẹ ẹwaẹn ọghe Osanobua o, wa gie ima gha mwẹ imuohan ọghe Osanobua o. Ọmwa ne ọ mu rhie iyobọ nẹ do, ọ ho ne ọ rhie iyobọ nẹ do, ẹ i te ẹko vuọn egbe. Eso a wa ghe emwa ne ọ rre ẹvbo obọ wẹ, a da ne ọ na rhie ọna gie irẹn, Ọ rhie ẹkpo ọkpa giẹ, ne ọ yọ ni wu gie emwi yọ, ẹkpo ọkpa giẹ, ọ wa do khian thousand, thousand, thousand. Ẹmwata, ọ wa do khian 35,000. Iye, thousand, thousand, isẹn ya yan gban. Iran wa rhie ọna gie imẹ. Mẹ wa rhie ọna gie irẹn wẹ, ọ wẹ igho ne ọ gue ọmọ ni, a ne ọ gue ọtiọnrẹn, ọ wẹ ọ viẹ viẹ nọ. A da ne ọ na rhie ọna gie irẹn, ọ viẹ viẹ nọ. Gu mwẹ ta ẹmwẹ ọkpa ma ruẹn. Gu mwẹ ta ẹmwẹ ọkpa ma ruẹn. Igho ne a ya bọ owa, ẹ i rre ẹkpo. Igho ne a ya dẹ imoto, ẹ i rre ẹkpo. Igho ne a ya ha asa, ẹ i rre ẹkpo. Te ọ hu ẹmwẹ ruẹn, te ọ to ohan ruẹn na rhie ọnii guẹ. Ẹ i te ọ kpọlọ gbe vbe edian. Ne irẹn rhie gie uwẹ ni, ẹsẹ ya dọlọ imoto yi, imoto a rria vbe ẹvbo ebo. Ẹsẹ ya dọlọ yi. Etaya ọkpa, etaya, na tie etaya na ya fi imoto, ọkpa vbe ne ọ ghi ma vbe ẹvbo ebo na nian, ọ khẹke ne ọ sẹ $100. A ya dọ, ne a ya mu ẹn yọ, igho ne a ya dọ ughan, igho ne ọmwa ya mu ẹn yọ nuẹn ughan. Iran ru emwi fua. Iran ru emwi fua. Iran ma rẹn ọtian. Emwa ni bun ye ye ẹko ohanmwẹ vbiẹ vbe ẹvbo ebo na, wẹ ne tọ ọkpa nọ kẹre. Emwa ni bun ye ye ẹko ohanmwẹ vbiẹ vbe ẹvbo ebo na, ne I ghẹ tọ ọkpa nọ kẹre. Ọ ma khuẹrhẹ hiehie, ọ miẹn mwẹ gbe, vbene u miẹn mwẹ na, ikpigbe mẹ ya fi taxi vbe ẹvbo ebo, ikpigbe. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, ehan, ihiọn, ẹrẹn, ihin, igbe, ikpigbe. Ẹghẹ na ye sukuru. Ne ọ miẹn ke na gba ẹre. Ozigbo ma he miẹn uhunmwu, ọ gha gualọ ẹrhua. Ozigbo ma he miẹn uhunmwu, ọ gha gualọ ẹrhua. Ọ khian khuẹ, ne ọ yan mwẹ Osanobua, uwẹ ẹse, ẹdẹ nẹ, ẹmwẹ ne a i ta ya fẹ, ọ wẹ ne ọ wẹ ọ yan Osanobua ni rra mwa. Aro ẹ gie ima kọn, ẹ gie ima kpe fuẹn, ma nẹ do fiangbe mwa rhie iyobọ ne ima. Lahọ dia mwa, su mwa vbe dia agbọn mwa, gie ima vbe mwẹ ẹwaẹn, gie ima vbe amwa kugbe, ma vbe amwa ho ẹmwẹ. Ma mu ohu wẹ ne Osanobua wẹ ma gha ga ẹdẹdẹmwẹdẹ. I nẹ erhunmwu ne ẹguae, ọba ẹguae ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ. Ẹre gha ma, u gha ghi gha ma. Ọ ghi ye ẹko ukpẹ rhunmwuda ugie, ọba ghi lobọ ẹre fo. Ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Iwẹ ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Eya fẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Eni erha ke ọghe ọmọ ke ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Vbene ọ ye ẹghẹ nẹdẹ, erriọ ye na, ne erriọ gha ye ẹdẹdẹmwẹdẹ, agbọn ne ẹmwẹ fo, isẹ. Wa khian owiẹ o. Wa khian owiẹ, wa wẹ iran do, ọ khian khuẹ. Osa gu uwa hia rrọọ. Isẹ, isẹ.